tu me vouvoies. Non, vous tous. Ah bon, d'accord. Et poulet croustillant ? Poulet croustillant. Poulet croustillant. Ke la fine déza komans préparé. Mi sa oir ali, mi sa oir ali, moin la. Ouais. Koman i donn koup konmsa la, mi di, atansion, i koup son doi. Ah oui. Ah, i koup pa son doi, li. La, na poin de croustillant pou linstan. Hein. Kisa i fé sa pou nou la ? In moun i apèl Benoît. Hein ? Le fils de Calix. Calix, hein. Et qui est un grand, qui travaille dans un restaurant, ouais. Et à chaque fois, ma parti manz Calix é li la fé manzé é mon vant té bien plin. Té bien bon osi. Ah bon, alor. Hein, mi sa oir ali, alor. Lé bon. Mi kit pa la, mi sa oir tout de suite. Lé bon ? Lé bon, lé bon. Lé sir, hein ? Lé bon, lé bon. Lé bon, alor. Calix, koman i lé ? Sa va ? Hein, sa va ? Sa va, sé koi se grin ri ou néna la ? Non, sé grin kafé, sé pa grin ri. Grin kafé. Grin kafé, excusez-moi, grin kafé. Ah, grin ri, pankor griyé, ni an kafé. Ah bon, kan i vien an or, sé grin kafé. Ben. Koman sa va ? Sa va, sa va. Hein, ben la, sa fé zordi soir la. Ben la, sa fé in ti kuizine. Hein. Benoît, i fé in ti kuizine. Hein. Apré, néna trétèr, i vien. Ouais, ouais, apré, néna in ékip de trétèr. Konmsa, nou lès la plas, Benoît, i lès la plas pou banna. Ben, lé bon. Ben. Benoît, sa fé anou in poulé. Ah non, ali, ali koné, ali koné. Non, mé domann ali, alor. Mé bon, Benoît, koman i lé ? Lé la, lé la, trankilman. Sa va, sa va, Benoît Calix. Enfin non, Benoît sans nom. Benoît sans nom, ouais. Le garçon de mon père. Le garçon de ton père. Lé bon, alor, kosa ou fé la, Benoît ? Té, in ti poulé croustillant, tout simple. In ti poulé croustillant, tout simple. Ouais. Tout simple. La, mi oi ou antrinn prépar tout le poulé, té, hein, la, sé la kuis de poulé fré, hein, k'ou antrinn koupé an ti morso konmsa, hein. Ouais, exactement. Voilà, hein. É apré, kosa ou fé avèk sa ? Ben, in ti poulé croustillant, tout simple. Hein. Pa bien konpliké, fasil à reproduire à la maison. Ah bon ? Et big up Eric Bordier pour la petite recette. Hein. Et pour la sauce, on va dire big up Gilles Waro. Gilles Waro. Avec, ouais. Hein. Avec sa petite sauce magique ke mi rajout dans la sauce, la sauce saté. Recette de Eric Bordier d'ailleurs. Ouais. Ben voilà quoi. D'accord. Présente tout ça dans la suite. Lé bon, ok alor, hein. La, mi lès aou koupé tout bann morso de poulé konmsa, parske sé pa dé krokèt, hein, sa sé dé koi ? Sé dé poulé pané. Croustillant. Poulé croustillant. Saté. Poulé croustillant, la sauce saté. Ah, la sauce saté, hein. Eh, mé sa, le Bordier, la ousa i sort ? Le bèk, la ousa i sort ? Eh, i a pli de la posésion, mi koné pa, i a pli de la posésion, bien sûr. Ah, d'accord. In ti tonton, li, li la fine pran la retrèt. Li la parti an retrèt. Li la mont amoin dé troi ti shoz, té bien osi. Hein. Sé pou sa mi big up le boug zordi. Ah, d'accord. Ben, bon, alor, ok, alor, ok, alor. Bon, mi lès aou koup tout sa, apré koi, asézone, di amoin. Bien sûr, pas de souci. Lé bon ? Yes, I. Ok. Qu'est-ce que tu fais, Christelle, là ? Je suis en train de laver mes mains. Pourquoi tu es en train de laver tes mains ? Parce que tes mains, ils sont sales. De chocolat. De chocolat ? Tu manges du chocolat la journée ? Bah oui, parce que j'avais faim. Ah bah ouais, ouais, ouais. Regarde, je me suis déjà tachée. Bah ouais, tu es tachée de chocolat. Hein ? On va pas te faire taper les maris chocolat la prochaine fois. Et maintenant, tout mon corps sera en chocolat, même mon bras, mes oreilles, ma tête. Et en chocolat ? Oui. Ah bon ? Au moins, je peux manger mon nez, mes oreilles, mon pied, mon linge. C'est quoi ce système où il y a tous les bras, tous les membres du corps qui mangent du chocolat, là ? Oui, sur TikTok. Ah bon ? Tu regardes TikTok à ton âge ? Non, mais pas TikTok, vraiment sur YouTube. Ah, tu regardes YouTube à ton âge ? Mais c'est maman, ça. Ben, toi, je veux dire à ta maman, arrête un peu de regarder YouTube à ton âge. Il y a tout et n'importe quoi sur YouTube. Bah non. Ben non. Bah non, parce qu'ils dansent. Ah bon ? Ils en dansent ? Bah, moi aussi. D'accord. T'as un big up à faire, tu m'as dit ? Ah. Un big up. Ah. Un big up. Ah oui, un big up, un deuxième big up à Cassandra. Elle voulait tout le temps que je la fasse un big up, alors. Oui. T'as une question ? Ben, Cassandra, c'est une fille dans mon école. Elle est en CE1. Moi, je suis en CE2. Elle s'appelle Cassandra. Mais tu l'as dit depuis tout à l'heure qu'elle s'appelle Cassandra. Alors, fais ton big up, s'il te plaît. Ben, big up Cassandra. Et après, qui d'autre ? Je sais plus son prénom. Hein. Ah, Emma. D'accord. Ah, Emma, alors. Aujourd'hui, c'est Emma. Alors, big up Emma, Cassandra, Neya, comment elle s'appelle ? Lia et Tessa. D'accord. Ils finissent tous en A, tes copines, hein ? Bon. Bon, à tous les A, on leur fait un big up. Big up Emma, Neya et tout. Koman sa va ? Bien. Ouais. Émission de cuisine ce soir, un peu particulier, parce que nous, on a des croustillons de poulet, hein. Ah ouais ? Voilà, Benoît va nous faire ça. Joli, ça. Et oui, oui. Et puis après, Benoît, c'est le fils de Calix. Oui, c'est le fils de Calix. D'accord. É li tonm le neveu de Christian Malo. Oui, voilà, exactement. D'accord. Malo lé la, ya. Ah oui, ben oui, sé ésprè, moin. Sé ésprè, voilà. É le, parske an fèt, la di koman, mi fé le kri de hibou, de la hibou. Ou gingn fé le kri du hibou, sa ? Hein, quand même. Ah ouais, ouais. Moi, j'ai dit, c'est quoi, l'hibou et le chouette, c'est la même chose ou, ben, il a dit, le hibou, c'est le mâle. Le hibou, c'est le mâle et la chouette, c'est la femelle. Ah bon ? Parce que la chouette, là, le nom chouette, hibou, c'est le mâle, parce que le mâle, hibou, la chouette. Excusez. Ah, oula, nou komans lémisyon bien la avèk ou la, déza. Mé bien, hein ? Ben oui, parce qu'on a toujours le mâle et le femelle. Le droite, la gauche, et la droite, c'est le femelle de la gauche. Et, ben oui, parce que... Ou pèrd pa in pé la, non ? Non, la droite, i di la droite. La droite, ouais. Et le gauche. Ouais. Non, i di le gauche de la gauche. Ben, le gauche ou la gauche, la gauche. La gauche, mais les deux, c'est, les deux féminins. Les deux, les féminins. Ouais, ouais. La droite et la gauche, c'est féminin. Donc, mi sort dan parti la, moin. Ah bon, d'accord. Donc, le hibou ? Ah, moin, mi sa èt in hibou. É mi sort dan moin in chouette. Pourquoi ? Parce que le hibou, c'est le mâle de la chouette. Ah bon ? Et quand les chouettes, les gaillards dans la couette. Le hibou, la chouette. Le hibou, la chouette. Ah bon ? Ah, oulala. Eh, moin la ras mon dan, mé tro, mi gingn pa tro ri. Bon, bisous, bonne dame, ouais. Arrête les bêtises de ce matin-là. Saucisse cochon, saucisse poisson avec saucisse poulet et trois saucisses. Ben la, fé kari trois cousins. Ouais. É Kanal Austral la fé kari trois saucisses. Ouais. É la shanté séga trois saucisses. Je connais. C'est Christian Malo, c'est l'auteur-compositeur. Ah. Ah, non, non, lé pa vré. Lé pa vré ? Sa la inprovisé, sa la inprovisé sur place. Lé pa vré. Eh, kamarad, ali, mon ami, la di, té, ma tann di in afèr par isi, laba. Ali té kontan, li. Ouais. Ben, sé li l'auteur-compositeur de séga trois saucisses. Lé bon. Ah bon, lé zafèr i tourn for la an se moman. Lé bon, mi voi. Big up. É big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral, Kanal Austral, lé mazistral. Ah bon, é amoin, mé lé fénoménal. Konmsa, sa, nou lé ansanm ziska la fin. Koman sa va, vou ? Ah, très, très bien. Santé vié moun. Santé vié moun. Vié moun, très, très bien. Ouais. Ah bon, la santé vié moun isi alor ? Ouais, ça va, hein, ça va, ça va, ça va, ça va. Là, on est en train de faire un poulet croustillant. D'accord. Ouais, pas un chef, hein, regarde, hein. Il a la tenue et tout, hein. Il a même le stylo ici sur l'épaule, hein. T'as vu ça ? Est-ce que nous est invité, nous, pour le poulet croustillant ? Vous êtes obligés parce qu'ici, quand on arrive, on ferme le portail après. Ah, d'accord, ok, bah, c'est bon, y a pas de souci. Donc, on peut plus sortir, donc on est obligé de manger ce qu'il y a à manger. Donc, du coup, si c'est pas bon, obligé. Oui. Hein ? Obligé, hein ? Bon, on va se voir tout à l'heure, alors. Ouais, tout à l'heure. Hein ? On va se voir tout à l'heure. Hein ? On a des choses à se dire. Absolument. On a des choses à se dire. Oui, exactement. Ouais, voilà, voilà, beaucoup de choses à se dire, hein. C'est bon ? C'est bon. Ok, alors. Alors, Benoît, kosa ou la mèt andan la, ou la fé sa an misou ? Quand même un petit peu de sel, un petit peu de sel ? Un petit peu de sel. Juste un petit peu de sel, alors. Ouais. Hein ? É apré, mi sé, momon i èm pa le grin, non, le poiv, pardon, le poiv, bann poiv an poud in pé bizar, mé an fèt, mon ti poiv an grin, mi kraz ali. Ou kraz ali, ou, toultan ? Ouais, toultan. Enfin, surtout à la maison. Kan mi travay, non, mé à la maison, ouais. Kan ou travay, ou na le poiv déza pilé, mé la, non, non, la, ou préfèr pil ali. Ouais, exactement. Hein. É bon, alor, ok. Sèl, poiv ? Sèl, poiv, du sucre. Du sucre osi, parske la, mi voi, ou na la poud maniok osi, té la, hein. Bon, la limièr isi, ma fine di, lé pa bon, i fo shanj la limièr ki lé la, mé bon, banna i ékout pa moin. Alor, voilà. Donk, du kou, ou néna du sèl, du poiv. Hein ? Sèl, poiv, du sucre. Le sucre lé la. Sèl, poiv, fo pa ézité, hein. Mé la, sé in pé sikré, hein. Non. Non ? Sé pou donn du gou. Pou donn du gou. San pa sikré, ou. Hein. É an fèt, fo asézoné konmsi. La, fo mèt andan la, ankor in ti pé de sèl. Oui, sé in pé de sèl, ouais, i mank in pé. Ouais, sa sé gro sèl, mé ou pil le sèl, ou pil le gro sèl, hein. Ouais, parske sa pa, i nora pa le tan de fonn, lé pa konm in kari. Ah ouais, i nora pa le tan de fonn, hein. Fé krazé. É an fèt, fo pa, enfin, fo pa ézité a bien mèt sèl, poiv é du sik, parske an fin de kont, ben, tout le gou, sa va dan la poud maniok. Sa va dan la poud maniok. É souvan, in poulé, ben, in poulé koshon na du gou, fo pa ézité, koi. Ah ouais, fo pa ézité, alor. Sèl, poiv, sik. Sa, sé la baz, hein. Sèl, poiv, sik, é moin, mi mèt pa ni sos d'uit, ni siav, ou pé, hein. Mé sèl-la, mi fé sinp é ou va voir, lé sinp é éfikas, sèl-la. Ah, lé bon, sé sinp é éfikas, lé bon, alor, hein. Hein ? I fo, bah voilà, le sik lé la, ou sa rajout dedan. I fo bonpé d'luil de fritir osi, la. Ouais. Donk sé pou sa ke nou la rajouté d'luil de fritir in ti pé a la mod industrièl, hein. Voilà, la, du sik konmsa, la. Ah, sé in sikré salé, sa. San pèy. Hein ? San pèy, le sik. San pèy ? Non. Hein. Ah bon, san pèy, alor. Dakor. Donk, mélanz ali. Mélanz bien. Voilà. É la, ou sa lès ali repozé in ti pé, oubien sé ou sa atak tout suit, la ? Ou sa atak tout suit. Hein ? In ti pé poud maniok. Poud maniok, in ti pé dedan. É apré, le top, bin, soi apré, ou mèt in ti pé de sos zis pou fé kol la poud maniok. Mé mi préfèr mèt in ti pé dolo, konmsa apré la poud maniok i kol bien. É ou na in bone, ah, li koagil bien, voilà, konm le san, sa, kan la fine pas 1 èr d'tan déor, la, ou voi. Hein ? Voilà. In ti pé dolo osi, alor. Zis pou koagilé. Ouais, konm apré, an fin de kont, la poud maniok i kol bien desi, kol bien desi, hein. Voilà, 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 hein. Voilà. É voilà, donk la, voilà, la poud maniok indistrièl, la, k'ou la pran par sak de 1 kilo, mé ou pé ashté an ti boit, ou fé an ti shé ou. Voilà, trankilman shé ou, hein. Voilà, sèl, poiv, sik é poud maniok dedan. Voilà, pou se famé poulé kroustiyan ke nou sa gouté. Eh, mé ou lésine pa sur la poud maniok, ou la ? Hein, mé ou mèt ali franko, la ? Franko de por, la ? Hein, franko de Bassin Labou. Hein, voilà. Hein, non, non, mé néna poud maniok la. Koi, 1 kilo, prèsk 1 kilo, alor, hein, parske la, sé dé sashé d'1 kilo, sa, hein. Ouais, in sashé d'1 kilo. Voilà, in ti pé moin d'1 kilo, hein, 800 gram, alor, hein, pou tout sa, hein. Parske i fo ke vréman i kol avèk le poulé, hein. É si ou mèt pa dolo, kan ou anvoy dan la fritir la, bin, la poud maniok i kol pa su le poulé, sa va. Ah, donk i fo razout in ti pé de poulé alor, hein. In ti pé de poulé, in ti pé dolo. In ti pé dolo, hein. Sé bon. É apré, tout le sekré dan la sos. La sos. Vréman, té, la fameuse petite sauce saté. Sèt sos saté la, vréman, té, talèr, hein. Donk la, lé bon. Ou razout in ti pé dolo dedan la, oubien sinon ou lès konmsa, ou la ? La, mi sa razout in ti gout. In ti gout dolo, hein. Omoin, konmsa, tout sa i koagil in ti pé bien. Mé romèt in ti pé de poud maniok pou avoir in ti pé osi, alor. Ouais, avoir in bone ti poud otour. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou lésine pa sur la poud maniok, ou, hein. Ouais, ouais, i voi lé pa ou i fé, sa plant maniok, hein. Non, mé plézant. Calix, ou koi ? Non, non, mé li mèt in bonpé poud maniok dedan. Mé di konmsa, i voi sé pa li sa plant maniok, hein. Ouais, mé son térin na rienk maniok. Ah, son térin na rienk maniok ? Na térin la rivièr, na rienk maniok. Ah, na térin la, machin. Mé non, mé apré la, lé konpliké, fé in poud maniok, i fo ou plant maniok, fé la sèk. I fodré ou mèt ali an poud. Regard la koman li lé konmsa la. Vo mié ashté déza fé, hein. Lé pli fasil. Ah, bin oui, néna bonpé de shoz, vo mié ou pran déza fé. Bien sûr. Parske le tan pou fé ali, ou gingn pa. Ah, exactement, exactement, hein. É la, donk, du kou, voilà, i malax, i malax. Néna in malaxèr laba, la. Néna in malaxèr, mé ou préfèr fé in kou d'min, ouais. Oh, la min son malaxèr, tout, tout. Bin, mé alé, mé né. Hein. Bin. Mé sa va, sé in mixeur plongeon. Hein. In mixeur plongeon. Plongeon. Hein, voilà, hein. Mi voi ali laba de loin, la, hein. Alé, laba, ya. Mi voi ali la. Hein, hein. Donk voilà, donk lé bien mélanzé. 1 kilo de farine pou a pé pré konbien kilo de, 5 kilo de poulé ? Non, na pa de 5 kilo de poulé la, non ? Si, si, si. Navé 5 kilo de poulé la ? É di amoin pran 10, mi di, épi kisa sa manz sa ? Avèk in ti pé dolo dedan. Fo savoir ke nou té la, fo savoir ke nou té la Plaine des Cafres, mé apré, navé ke sa a manzé. Ouais. Ma fé sa pou in kamarad é ma di fé in bon 10 ou 15 kilo, nou té a 20, ouais, 20, 25. Ouais. Bin, té rès rienk lo zo. Té rès rienk lo zo ? Té rès rienk lo zo. Eh bin, in ti pé dolo dedan ankor, la razouté la, hein. Voilà. É donk la, ou mélanz mèm, ou mélanz mèm la, hein. Ouais, an fèt, i fo avoir se rézilta la. Ouais. In bon ti rézilta, i fodré ke la, kan li lé bien koman la, kan ou mèt dan luil la, ouais, i fé in krout, in bone krout par desi, hein. In bone krout, voilà. Voilà, exactement. Hein ? La, ou razout de luil, é sa fé rovnir bien. Mé i fo bonpé d'luil, sa, hein ? Ouais, fo kouvèr. Fo kouvèr, alor, méyèr, ouais, vréman, la, hein, dan luil, hein. Mé erèzman, luil i kout pa tro shèr konm avan, hein, parske sa, koman té fé, gingn pa fé sa, la. Si navé in ti fritèz. Ah ouais, ouais, ti fritèz, sé bon osi. Mé non, on va y aller à l'ancienne. Ouais, bin, hein, ou la vi koman le pri de luil la bésé. Ouais, bin, la, erèzman, parske mintnan, la guèr an Ukraine, la, na bon do, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Na dé, troi gro, sa, mon avi, la. La guèr an Ukraine, la évit anou, la fé an sort ke nou manz pi de kroustiyan de poulé. Lé trè bon pou la lign. Ah ouais. Kan i manz la lign. Regard sa, la, la lign, mi koné pa ousa i lé, hein. Ah, la, ou pèrd la lign, la. La, mi pèrd la lign, la. La, ou pèrd la lign. La lign, i fo fé bèk poison. Ba ouais, ouais. Mé fo in zin a la fin de la lign. In zin, néna pa, ouais. Hein ? Voilà. An tou ka, i promé d'èt bon. Ah ouais, ouais. La, i fo lès de luil trè sho, la, Calix. Oui. É apré, la, gayé dedan. Apré, la, gayé dedan. Bon, nou lé antrin de revenir. Eh, ma pa di aou salé. Si, si. Sal, salé. Salé, oui. Sal, poiv, sèl, poiv. Apré, néna in not sos. Poud maniok, hein. Poud maniok. Sé tou, hein, pou linstan, hein. Poiv noir, gro poiv noir. Gro poiv noir, hein. É sal de Guérande. Voilà. Salé de Guérande. Ouais. Du sel de Guérande. Voilà. Voilà, hein. Benoît i atann aou. Benoît i atann amoin ? Ba oui. Eh, de luil fine sho ? Non, pa ankor, mé sa prépar la sos. Sa prépar la sos ? Voilà. Sos saté ? Je sais pas. Non, di amoin sos saté. Prépar in mélanz de plin de shoz. Sé koi, Benoît ? Sos saté ? Ma granmèr a lavans. Hein. Voilà. Ou lé sir ke sé la sos oubien sé de... Sé in sos mèm, inkièt pa. Non, parske vu konmsa, de loin, pasan vit, on diré in glas. De la glas. Alor, lé sinp, sa sé de la piré de koko. Oui. Si ou pran in piré de koko, lé pa fasil a trouvé. Ou pé pran du lé de koko é mèt in pé de mièl. Ouais. Ah bon, dakor. On va dir ki ratrap. Ouais. Sa sé de la katine, sinp. Ouais. Sa sé in sos tomat, bin, konm in sos kari, konm ou fé in sos, Ah, ou fé in sos kari normal. Ouais, ouais. É sa sé la fameuse sauce magique de Gilles Hoareau. Dakor, na siav, la. Na poin siav, figir. Mé sé koi se truk-la, la, alor ? Ah, sé sa sos sekrèt. Li la di amoin, mi di pa. Ah bon ? Sa mi di pa. Mé vu de loin, an pasan vit, on diré siav, la, avèk in ti pé zinzanm par dsi, hein. É voilà. É la, donk, ou dakatine ke ou la mèt dedan. É dakatine la, sé dakatine an boit ke ou la pri. Ouais, sé dakatine, oui. Ouais, ouais. Parske du kou, lé gramé, ouais. Nora in ti pé tro de... Ma pri, ma vi in pé tro de sos, nora in pé tro. In pé tro de sos, hein. Sé pa grav. Ouais, sé pa grav, hein. Vo mié na tro ke pa koinsé. Bin voilà, exactement. Donk, dan la dakatine, ou mélanz sa avèk in sos de koko. La piré de koko. Piré de koko, hein. Voilà. Voilà. Hein. É bien antandu, ou rajout la sos sekrèt a l'intérieur ke nou koné pa kosa i lé, mé nou lé sir ke sa, sé in sos siav. Hein. Sos de soja, nou koné koman i fo pou fé fèrmanté le soja. É la, in sos kari normal, ou pé fé in ti kari poison, in ti kari krevèt, in ti kari... Sé sa, ou pé mèt in ti pé sur le koté. Non. Ou pé pa mèt tout, la, hein ? Na tro, na tro. Na tro, voilà. Fo zis trouv le bon dozaz, alor, hein ? Voilà. Ouais, exactement. É la, avèk mon ti mixeur plongeon, ouais, ma giraf. Sa, giraf, alor, hein ? É voilà, donk, ou mélanz tout sa, konmsa, avèk sa, hein ? Ou pran in giraf, sé o mixeur. Ou sinon a la min, sinon, ou pé anvoy dan in marmit. Avèk in kuiyèr. Mé i fo sa in pé pli lontan, hein. Sos mazik, alor, hein. Sé sa la sos saté. Ouais. Mé li lé saté, mé li na in sos kréol dedan. Sos saté Malin Réunion. Sos saté 974. 974, voilà. Exactement. Dan tout sa, avèk sèl, avèk tout sak i fo. Lé asézoné déza. Lé déza asézoné. Ah ouais. Pi bezoin de rektifié. Ouais. Mé la, bon, li gingn, hein. Dousman, dousman, hein. Ah, la, li lé la, li lé la. La, li lé parti, hein. Alor, nou na in ti sos saté. Non, lot sos saté lé fini la, sé bon. Hein ? Voilà. I san bien lodèr de la dakatine. Dakatine, hein ? Ouais. Voilà. Sa, sé pou manzé apré avèk sa, hein ? Avèk le poulé kroustiyan. Avèk le poulé kroustiyan. Sé la sos d'à koté, hein ? Voilà. Le poulé lé in pé sinp, voilà. La sos. Calix, ou koné la voizine d'à koté ? Ah oui. Mintnan, mi koné la sos d'à koté. La sos d'à koté. La sos d'à koté. D'à koté, na, ouais, sé bien. Ouais, fo mèt à koté. Hein ? Voilà, hein. Donk la, ou la fé in ti tès pou voir si luil lé sho isi, hein ? Pa tout à fait. Pa tout à fait sho, donk i fo atann ankor parske lavé bonpé d'luil ladan, hein. Donk sé normal ke i fo atann, atann é atann, hein. Voilà, parske avan ke luil i mont an ébulision, parske la ou la mèt le fé pa tro for la, hein, kan mèm, hein. Voilà. Bon, néna in téléfone ki sone de lot koté laba. La, néna in téléfone ki sone par isi la. Eh ben, di donk, zot lé... Mi lé antrin travay. Défoi, mi èm, moin, kan mon téléfone i sone. I vé dir ke néna moun i pans amoin. Néna moun i la bezoin de moin. Mé sa... Imazine in vi antièr si out téléfone i sone pa, koman ou fé ? Fo avoir la pé. Hein ? Fo avoir la pé. Mé la pé tout in vi, koman ou fé ? Fo tanzantan la in pé déranzé, non ? Parske sinon, koman ou égzis ? Sinon, ou égzis pi. Si out téléfone i sone pa. Té, mé linprésion i égzis bonpé, moin. Mon téléfone, sé kisa i sone ? Non, ou lé pa pèrdi. Ou lé pa pèrdi. Ah, non. Non, non, non. Hein, kan ma pran ma retrèt, pétèt mon téléfone i sonra pi. É la, ma poz amoin lé vré késtion égzistansièl. Èske mi égzis ? Ou égzis touzour. Lé bon. Ok, alor, Christelle, sa va, lé bon ? Touzour bon ? Lé bon, alor. Hein, luil lé sho, la, hein ? Hein ? Vien voir sa, vien voir koman luil lé sho, la. Hein ? Fo mont an ébulision. Anfin, luil i mont pa an ébulision, li. Ah bah si, bah, i... Non, mais quand tu mets quelque chose dedans, mais si tu laisses de l'huile dans une marmite, i bouy pa ? Ben, avan ke sa bouy, i fo atann, hein. Fo atann, oui. Fo atann trè lontan, hein. Mais dès que tu mets un petit peu de truc à l'intérieur et qu'il y a un petit peu d'eau à l'intérieur, et que ça monte à ébullition. Ah ouais, si ou mèt dolo, i pèt dan figir. Ah ouais, la, i pèt dan figir, la, hein. Ah, lo plis, li fé pa bon ménaz, hein. Hein ? Lo èk luil, li fé pa bon ménaz, hein. Lo èk luil, li fé pa bon ménaz. Ma fèy fout fé dan in kuizine èk sa. Ah bon ? Ah oui. Ouais, mé sé pa la, té bon, bien asiré. Hein ? Sé pou sa ke lé kuizine lé bien asiré, na dé zasirans pou sa. Oui, oui. Ben ouais, parske ou koné, de fé dan la kuizine. É zordi, nou lé asiré ke le matériel, l'être humain, non, lé pa asiré. Le matériel. Si, na bien in responsabilité sivil osi. Oui, oui, mé ou lé pi la, ou ? Ah ben oui, ou pi la apré, hein. Mé la, kosa ou mèt dan dolo a koté, la, mi oi dolo la, la, sé koi sa ? Ah, sa sé in ti rins-doi parske i kol bien, i kol bien a la min, an fèt. Ah oui, i kol bien dan la min, voilà, la. Donk, ma romèt in ti pé de poud pou avoir in bon limièr an o, té, bone limièr anlèr la, i déranz, hein. Regard koman li fé, hein. I fo shanz azot, hein. Sé pa lé bone limièr, sa, hein. Banna la mèt lé mové limièr. Donk la, ou la rèy dan dolo konmsa. Dan luil. Dan luil. Eskiz amoin. Erèzman, mi néna kèlkin pou ratrap amoin. Pou lé kroustiyan dan dolo, sé pa térib, hein. Fé in naz. In naz de poulé. Ben, poulé bouyi. Poulé bouyi. Mé lo shinoi, li fé sa, hein. Apré, ou mèt in pé brèd dedan, fé in soup. Voilà, dan luil konmsa. Bon, ben, mi lès aou fé tousa, apré nou rovien talèr, hein. Non, pa de sousi. Parske nou na di travay, la, hein. Nou na di taf. Ah, sa va, sé k'in ti poulé. Sa va ? Hein, é o restoran laba, sé kékshoz ou fé bonpé, sa ? Ouais, sa i sort énormément. I sort énormément ? Les gens qui viennent, ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Poulet croustillant. Et le mieux, c'est d'avoir avec l'os. Parce que dans l'os, on a du goût. La, ou mèt in pé de l'os osi, la, non ? Ben, c'est haute cuisse, avec l'os. On peut prendre des os si on veut pas batailler avec le zo. Ah. Mais les moins intéressants, on a moins de goût. Na moin de gou, alor, hein. Sé la moèl a l'os ki donn de gou a se poulé kroustiyan la, hein. Sé vré, hein, n'est-ce pas ? Parske moin lavé ashté poulé, oui, oui, kuis de poulé dézosé, oui, oui. Ou la arivé, ou la di amoin konmsa, non, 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 pa bon. Non, ma pa di pa bon. Ou la pa, ou... Ali, le kuisto, li di aou li vé sa. Hein. La ou la i san le zo, li di, ben, ki le zo ? Ki le zo ? Pa tir le zo. Hein ? Ben. Malo, li vien fé foto, li. Hein ? Hein ? Ou oi pa ankor ? Lès sanz koulèr, non ? Fo sanz, ouais, lès sanz koulèr, bon. Hein ? Ben, apré, ou fé foto. Hein ? É ben, la ou néna in ti panié konmsa pou gingn tourn ali, parske i fo se ti panié la pou gingn tourn ali, hein, sèt kuizèt la, hein. Voilà. Pans in ti pé le fé. Sansib, hein ? Hein, sansib. Ah, ti bouton la lé sansib. Sansib. Ben. Sa pou fé ou la ? Poulet croustillant. Hein ? Un petit poulet croustillant. Croustillant. D'accord. En train de cuire. Croquette chinois. Croquette chinois. Avec une petite sauce saté créole. Sauce saté créole. D'accord. Amèn le sauce chinois, mèt ali osi. Ah, ou dakatine alor ? In ti sos dakatine, ba. Sinon, le sos saté, ou pé fé avèk koi, koi ? Ékout, fransman, mi koné pa, ma aprann rosèt la. Oui. É, ba, sé la sèl rosèt de sos saté ke mi koné. Dakor. Donk, ou anvoy koman ? Épi voilà, hein. Dakor. Mé bon, nou atann la kuison. Mé bon, nou la fé fini alor. Ba, la ma réktifié in ti pé, nou avans, hein, Calix, hein. Nou avans. Ou la gouté ? É alor, koman i lé ? Lé bon ? Hein ? É kroustiyan ? Ah oui, lé kui. Lé bien kui, hein ? Ou noré pu mèt in ti pé de shaplir desi ? Ou noré pu, dan in ot vèrsion, mé la, sé in ti vèrsion sinp, é sé ma vèrsion préféré, an fin de kont. Sé koman mi manz poulé kroustiyan. Ah ouais. Ah ouais. Lé bon, lé bien kroustiyan, hein. Tout, ben. Ouais. Le fé pa tro for, hein. É toi, zot tout, zot dé, koman sa va ? Zot troi ? Ah, nou, nou lé la, toujour la, toujour prézan, nou fé zèt trètèr avèk lo restoran Le Richauffé, nou lé toujour la. Koman i apèl ? Richauffé. Richauffé, Saint-Pierre. Du côté Terre Sainte, Saint-Pierre. Ah, dakor. Voilà. Apré, na pa yèt trètèr osi, na pa yèt trètèr osi, voilà. Ah. Na pa yèt trètèr, nou néna, se soir, sé lékip trètèr se soir. Sé lékip trètèr, la, alor. Lékip trètèr, lékip restorasion, lékip na lamour pou la kuizine. Ah bon ? Voilà. Dakor. É kosa sa fé kosa la ? Eh ben la, se soir, ben la, nou déza komans déza par lo kok palmis. Avèk mésyé François. Ouais. Apré, nou sa fé kamaron a la thaïlandaise. Ouais. Soté, soté. Sa vit. Sa vit, sa, dernié minit, sa. Dernié. Nou la fé pou dernié minit. Sa la fé an dernié, alor. Apré, nou néna in roti poulé a la shinoiz avèk in ri kantoné. Ah, ri kantoné osi. Ri kantoné. Nou, nou fé pa tout zafèr konmsa. Mé bon, alor, ke mi lès azot, mi lès azot, alor. Super. Hein ? Benoît, sa va ? Ou avans ou la ? Ah, mi avans mèm. Ou avans mèm ? Hein ? Mé bon, Benoît i fini sé dernié krokèt de poulé. Koman i apèl sa ? Dé poulé kroustiyan, hein ? Poulé kroustiyan, ouais. Hein ? I fini lé dernié la, parske la fine bien avansé la. Sa sé pou lapéro sa, hein, Benoît, hein ? Mèt sou la boush, in ti apéritif. Hein, Calix ? Hein, sa sé pou lapéro sa, hein ? Oui, boush. I akonpagn la ti bièr. Ah, voilà. É la, néna déza dan lasièt la, hein ? Ben, nou la gouté, lé bon, sa va. Ah, lé bon, ma fine gouté osi, lé bon, hein. Non, banna i atak tout la. Hein ? Non, donn azot la plas in instan. Non, non, nou lé bon, banna, lo tan i prépar, i mèt an miz an plas, dan lo tan nou la. Hein, Benoît, lo tan fini. Hein, Benoît ? Lo tan fini, la. Trankilman, trankilman. Hein ? Sa avans, sa avans, sa avans. Koman èske lo poulé, sa sé lo kok sa ? Hein ? Lo kok, ouais. In kok o palmis ? Kok o palmis, ouais, exactement. Dakor, lé bon. Kosa ou fé ou la ? Tomat. Lo tomat ? Tomat pou koi sa ? Kari. Pou kari. Alor, ou sa koup ali in pé, ou koup ali an rondèl konmsa. Si. Ou koup an rondèl, mi èm pa. Konmsa. Apré, ou kas ali in pé. Ah bon ? Eh ben voilà, voilà. Ou kas ali konmsa. Mé shou la, poukoi lo shou la ? Sa, in ti frikasé, in ti frikasé lo shou pou aswar. Ah, dakor. Ouais, pou akonpagn lo tou. Ouais. Avèk in ti pé piman dedan. Ah, ou koné ? In frikasé lo shou avèk piman. Voilà, kréol i manz zamé san piman, li. Ah. Ou koné koman i lé. Ouais, ouais, exactement. Voilà, toujour in ti pé piman a koté. Bon, ben, la, sa prépar tout sort zépis, apré nou rovien dan in ti instan. Calix, nou fini la, tout suit la, in instan la, alor. Avoyé, avoyé, nou fèrm la boutik la. Fèrm la boutik la, par isi, alor. Fèrm la boutik. Eh ben, lé bon. Ok. Alor, kosa ou fé avèk sa la ? Ah, fé frit ali, fé frit ali apar. Fé frit dan luil, bonpé d'luil alor, hein ? Oui. Hein ? Mi kalkil sa fé lo mèm bégné ke talèr, non, non, Benoît la fé, non, sé pa la mèm shoz, hein ? Non, non, pa mèm shoz, sa. La, sé lo poulé, fo fé rovnir, hein ? Fé rovnir dan luil, hein. Érèzman, luil i kout pi 12 éro lo lit, hein. Ah, pa, momon, té ben, sa dan la grès koshon talèr. Koman ben sa, sé dou. Ouais, ouais, sé dou. Banna i fé koi la, koté prépar zépis, tousa ? An mod légim, nou. Ah, ben, prépar légim pou soté. Légim pou lo soté, hein. Voilà, sa sé du poulé osi, sa ? Oui, sa sé pou lo poulé a la shinoiz. Roti poulé a la shinoiz, hein. Voilà. Hein, é la, ou tann prépar, la, sé lé légim pou lo soté. Pou lo soté. Voilà. É, lé bon kou d'kouto, hein. Ah oui. Ou la vi sa ? A la shinoiz, konm nou la di. Ah, ou la vi sa ? Oui. Ah, ou la vi sa, hein ? Ben, je suis habituée. Tu es habituée ? Ou la pa pèr défoi li koup son doi ? Hein ? Parske si li koup son doi la, lé annuiyan la. Lo doi i apous, non ? Lo doi i apous. Mé i gingn pi fri dan zorèy apré pou gardé kan zorèy i grat la. Ouais, mèt in doi dan zorèy. Lo doi papa i apous, li. Lo doi papa parèy la ké lézar. Lo doi i apous. Apré, ké sa, na dot, mé nou dira pa se soir. Bon, madam la di pa rien. Voilà, nou di pa sa la, nou dira pa. Di pa tout d'in kou. Di pa tout, di pa tout d'in kou. É aou, kosa ou fé ou la ? Sa sé... Mi lav lé légim. Ou lav lé légim ? Pou lé soté. Hein, pou lé soté, alor. Poivron. Voilà. Hein, é poivron, nou na du rouz é du vèr. Anfin, in ti pé karot isi a koté, non ? Oui, la karot. Karot, pou donn la koulèr. Il y a aussi, vous l'avez amené, les ananas ? Parce que ce soir, c'est thaïlandais, hein, le sauté camaron, c'est thaïlandais ce soir. Donc, c'est un petit sucré salé, nous va dire. Ah, ouais, ouais, ouais. Un petit sucré salé avec, citronnelle aussi dedans, non ? Non, non, non. Non, non, parce que bon, thaïlandais, la recette traditionnelle dedans, donc, hein. Nou va suiv la recette traditionnelle, comme maman l'a inventé. Parce que la 2 mois de sa, ma té an Thaïlande. Ah, ou té an Thaïlande. Laba, ou koné, le citronnelle, i mèt bonpé partou. Laba, i mèt tout sa. Tout citronnelle partou. Tout, tout. Piman. Ah, piman. Mé nou mètra pa piman se soir dedan, vu ke nou néna marmay, nou néna, nou manz pa piman. Hein ? Mé manz pa piman. Un petit peu. Un petit peu, un petit peu. Mé nou nora in ti frikasé lo shou bien pimanté apré. Ah, ben voilà. Voilà. Frikasé lo shou, nou va lès mésyé François fèr. Ah, ou François fé lo shou ? Mé mésyé Payet va fèr. La di, laba sé François premier, moin sé François dernié. François dernié. François dernié. François dernié. Ou la trouv le zanana ousa i lé alor ? Oui. Ah, ben, lé bon, la trouv le zanana ousa i lé. Té dan le magazin. Dan le magazin, hein. Té dan le magazin, ben. Lé bon, alor, ok. Bon, mé la, sa prépar tout sa légim, ok, pa de sousi, dan in instan, nou artrouv dan in instan. Lé bon. Ah non, zis an préparasion, nou. Lé zoignon, ou la fé bonpé zoignon, la. Bah oui, mé zoignon pou kari. Ah, ou té lo komi, ou la prépar pou banna. Ouais. Hein ? É apré, banna i fé. Hein, ou la vi zoignon koméla, i plèr pi, hein. Ah, lontan, lontan, ou té plis zoignon, ou té plèr. Ouais, koméla i plèr pi. Mé kosa la arivé, non ? Ouais, sé fanm fé plèr. Ah, sé fanm fé plèr. É ou lès dir la fé konmsa ? Non. Ou lès pa dir la fé konmsa. Ali la, li èm bien, li èm bien pléré. Ah. Li èm bien, li, kan fanm i plèr, li. Ah oui, li èm bien. Li lé ankor joyeux. Ah, bon. Ali parèy boug la, li di, alor oui, mi plèr, mi plèr konm in zanfan. Boug sa, sa la di, ah, li parèy Kazabwa. Ah, Joël. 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 Big up, Joël. Joël, big up, Joël. Ah. Bien mèm. Voilà. Lé bon, ok, alor, lé bon. Ok. La, ou fé revnir toujour out poulé, la. Dan bonpé d'luil, hein. Voilà, hein. Moin, konmsa, apré, ou lash ali ladan, hein. Lé pankor bon ankor, hein. Bon, bon, la, sé bien rouzi. Voilà. Out kuiyèr, ou vé pa in kuiyèr avèk in filé desou, non ? Pou linstan, non. Talèr, kan i ariv pou tiré. Pou ariv pou tiré. Néna dé kuiyèr avèk in filé desou. Bon, ou koné, si i apèl sa konmsa, in pasoir, koi. In kuiyèr pasoir. In kuiyèr pasoir. Mé bon, hein, é la, lo zanana. Mé fo in kouto i koup bien pou zanana, la. Ben oui. Nou lé ékipé, nou. Oui, nou lé ékipé, lo kouto lé la, lo koupré lé la, tout lé la. Ah, tout lé la. Nou na tout, nou. Lé bon, hein. Hein. É donn pa bann zanimo sa, hein. Non, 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 parske dèrnié foi, la, té oblizé apèl vétérinèr apré, parske zoignon, la, hein. Donk, moin, di zoignon, i donn zafèr. Lé vré ke poul i manz zoignon. Mé mon shoval, kan i manz flèr zoignon, la, apré, mi apèl vétérinèr, i kout amoin 400 éro lintèrvansion, la, vo myé pa, hein. Donn pa sa. Mié vo mèt dan la poubèl, alor. Mié mèt dan la poubèl. Mèt dan la poubèl, mèt dan la poubèl, hein. Lé déshé, sé a la poubèl. Voilà, voilà. Sé konmsa i spas an kuizine. Mé bon, atansion, koup out min. Non, fine abitié. Fine abitié ? Ah non, avan, navé poin koupré, lo bio, té fé tout a la min. Tout a la min ? Tomat, tout té ash a la min, zoignon, tout i mèt pa si la plansh. Ah, a la min, konmsa, i koup. Ouais, ouais, ouais. Eh, out madam, li lé toujour an kuizine in ti pé ? Toujour, MVZ Traiteur, i marsh an fami, sa. Ah, sa lé bien, sa, hein. MVZ Traiteur, la fami, konm Payet Traiteur, lé an fami, nou osi, nou lé an fami parèy. Ah ouais. A kèl androi, sa, hein ? Nou, MVZ Traiteur, nou lé dan lo sid sovaz, nou, koté Sin-Jo. Sin-Jo. Koté Sin-Jo, trankilman. Hein ? I apèl koman ? MVZ Traiteur. MVZ Traiteur. É demoun la bezoin fé in mariaz, in kominion, in batèm, in afèr konmsa, i apèl aou ? I apèl amoin é zot sra pa désu, é zot nora manzé. Lo meni, lo meni ke zot i fé toultan, sé koi ? Ou koné kosa ma aprann ali fé, ou ? Divors osi, divors. Divors, oui, sa osi nou fé. Mé sa, sé pou mariaz, sa ? Non, mé si demoun i vé divorsé, nou fé sa divors. Ah, dakor, pétèt ke plat isi pou koz lé mariaz, pou lé trétèr. Sa osi nou fé. Ok, mé ah, zot i apèl ali. Ah, non, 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 divors osi. Lo soté de poison o zinzanm, i apèl lo soté de divors o zinzanm. Bah voilà, ou la konpri, ou la tout konpri. Ah, ou ri, ou ? Mé non, mé mi éséy de konprann, ou. Soté de divors o zinzanm. Soté de divors o zinzanm, on ne sait jamais. Mé solman, demoun avèk sa, i sa fé invit azot bonpé, ou koné, kan i vien marié, oui, apré, ou koné. Ouais. Shakinn i zèr son baton. Ah, ouais. Non, mé vréman, hein, au-delà de tout sé bann kouyonis nou di la, la. Jean-Claude, vré. Non, non, pa kouyonis, parske la, sé demoun i apèl. Gard in kou, gard in kou. Nou mèm an tan ke trétèr, la. Ouais. Mé si demoun, si néna in pé i divors pa. Ouais. I divors pou zot romarié. Ah bon ? Eh ben, sa, sé in business, sa. Fo nou gingn, nou, sa. Ah, dakor. Mé divors, romarié, divors, romarié. Ouais, mé lo problèm, si mi rotourn lafèr a lanvèr, moin, si i divors pa, i fé zanfan. Si i fé zanfan, i fé batèm, i fé kominion, nana kominion, nana tout, nana kominion, nana konfirmasion, nana tout. Vo myé pa tro divorsé. Oui, vo myé pa tro. Apré, vo myé pa tro, rèspèk bann madam la, rèspèk bann mésyé la, rèspèk azot. Eh, lo pla far ke tout demoun i di aou konmsa, kan i la bezoin fé in mariaz, in kominion, kosa i fo fèr ? Kosa i fé ? Ben, zénéralman, nou, sé toujour lo palmis i sort promié, nou. Palmis i sort an promié. Sé lo palmis i sort promié. Palmis blan. Palmis rouz, ou soi shokoko. Néna in pé palmis rouz osi ? Non, sé shokoko, sirtou. Ah, shokoko. Ah, ouais, ouais. Shokoko, i sort bonpé. Sa, sé nout spésialité, sa. Voilà. Mé sa, pou 100, 200, 300 pèrsone, na pa de problèm ? Non, non, non. Nou abit dan le sid sovaz, nou, sa, Sin-Jo, hein. Pena problèm. Pena problèm, konm di kréol. Ouais, la, pou mariaz, donk, 300 pèrsone, 400 pèrsone, 500 pèrsone laba. Ah oui, bah, ah, kan ou vé dir amoin, na rienk Malba na larzan dan lès. Bah, dan le sid, la, pou Malba na larzan ki fé mariaz 500, 600 pèrsone ? Mé non, ou koné, Malba lé blan dan le sid. Ah bon ? Malba lé blan, ben. Regard azot. I apèl sa yab. Non, mé au-delà de tout sa, hein, vréman, in ti soté kamaron, oui, sa nou fé, nou na touzour tout sak i parl le koté shinoi. Voilà. Nou na le koté shinoi. Apré, nou na touzour le koté kréol osi ki revien avèk boukané baba fig, boukané shou vakwa. An gros prestasion, sa osi ? Oui, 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 bien sûr. Tout lé pla an gros prestasion. Ah, tout lé pla. Ah, ben oui. É apré, nou vé pa fé ti prestasion, nou, le but, sé fé dé gros prestasion. Bien sûr, bien sûr. Le but, sé minimum 300 pèrsone. Ah, ouais, ouais, ouais. Maximum, sa, fine fé, sé konbien ? Maximum, sé 1200, nou la di bonèr, non ? 1200 pèrsone. 1200 pèrsone. 1200 pèrsone. Sé sa. Ah, ouais, ouais. É la, kan ou fé 1200 pèrsone, kèl pla i revien devan, la ? In soté de kamaron, oubien ? Bizarman, té in Malba mèm. Non, ben, sé zénéralman chop suey. Ah, chop suey. Nou na chop suey i sort. Ou vien Malba, i manz chop suey, la pa fé masalé, roti, la, roti i sort osi, roti pork. Laba, té Malba lavé vréman, parske an antré, lavé lézine. Ah bon ? Oui. An antré. An antré. An antré, nou la fé in fiksasion, mé Malba, sa, kan mèm. Non. Donk, Malba, kan li marié, li invit 1200 pèrsone. Ah, ou la fé. Kréol, kan li marié, li invit 200 pèrsone. Li invit 50. É Zorèy, kan li marié, Zorèy marié, li fé 20 pèrsone. 20 pèrsone, mé lé zanfan, intèrdi. Oui, mé 20 pèrsone. Non, parske lé zanfan, sa pa marié azot, kan mèm. Oui, banna lé in pé spésial, sa. Lé in pé spésial. Non, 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 lé pa parèy. Voilà, voilà. Lé in pé spésial, pa parèy. Ouais, ouais, ouais. Apré, nou di, nou lé trètèr kréol, nou. Kréol, nou èm la mizik, la kuizine kréol, lamizman kréol, é nou èm fé dékouvrir sak nou fé, nou èm fé partaz tout sa. Exactement. Donk, voilà. É se soir, nou partaz sa avèk Kanal Austral. Voilà, mé ouais, big up Kanal Austral. Tout lé bon, tout lé pré isi la, voilà, tout lé légim lé pré, lé tomat lé pré. Tout lé pré, ben apré, lé zoignon osi, hein. Ah, lé zoignon, tout lé pré. Nou sa komans par son kuison. Voilà. Nou va lans an promié le roti poulé a la shinoiz. Lé bon. É apré, nou atak le ri kantoné apré. Lé bon, ok. Hein, ou la vi, bann mésyé la, koman i lé ? Oui. Hein, i koz, i koz, i koz, pandan ke madam i travay dèrièr, hein. Voilà. Ah, ou travay, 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 hein. Bann i koz solman, i koz malba, i koz kréol, i koz zorèy. Tout sizé lé bon pou li, hein ? Alor ke pandan se tan la, dèrièr la, kisa i pran zoignon vèr ? Non, mé anou la, nou èm pa tro pran le tan, nou. Sé payèt i koz tout sa la, hein ? Nou konn zépis, nou koné vit, vit. Arèt, madam, bann zafèr konmsa la, souplé. Bon. Parske amoin, talèr, kan mi rant la kaz, fo mi rann kont, moin, tout sa la. Fo rann kont tout sa. Hein. Mé bon, mé bon, mé bon. Ok. Bon, la, sa fé banna travay, apré nou va alé talèr. Nou va revni oir azot talèr. Ah oui, nou revien oir anou. Lé bon, sa va, pou François, moin. Lé bon, François, koman sa va ? Konm mi di aou, a shak foi mi vien isi, moin lé bien. Ou lé bien ? Moin antrin manz pistash, donk mi sa. Mé si ou manz pistash, ou manz rapi. Eh, ou la vi kosa banna la di talèr la, laba la ? Mi sa sali out kaméra. Banna la di konmsa ke zot lé trètèr. Kan i trèt in bonpé de sizé, sizé kaf, sizé kréol, sizé zorèy é sizé malba. Sizé malba. Sizé malba. É sivé, zot i fé pa alor ? Non, non, sivé, zot i fé pa. Non, mé sivé, sé ou vé, si ou vé pa, i fé pa. Ben, si ou vé solman. Ben, si ou vé. Non, mé sé in lékip i sort tout sa, sa. I sort dan le sid. Dan le sid. Sid sovaz. Ah. Hein ? Lé bon. Dan le sid, mé dan le sid mèm, na sovaz. Léna, koman sa va ? Lé bien, ou lé an form, ou ? Ouais, sa va, sa va, sa va, sa va. É alor, in ti big up zordi ? É, in ti big up tout La Rényon. Ouais. Hein, tout La Rényon, Madagascar, mé in ti big up a tout demoun Maurice partou. Lé bon. Hein ? An Inde osi, non ? Ouais, ben, banna i gard pa sa tro laba, mé ah, ben, osi, mintnan, ou pé alé laba, mintnan, banna i gard osi, hein. Sur YouTube, hein. Ouais. Kanalaustral.tv. Ben, in ti big up pou zot, alor. Voilà. Ok. Voilà, hein, parske bien la, i sort an Inde, laba, non ? Moin la vi, moin la vi, moin la vi. Donk, i di tout banna i rogard Kanal Austral laba. Moin la vi, li komans démèrdé. Ah oui, i komans démèrdé. Mèrsi, hein. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Lé bon, bah, lé bon, lé bon, sa va, koi, ah bon. Ok, lé bon. Ah bon. Ah bon. Ah bon. Ah bon. Ah bon. Ah bon. Eh. Koman i lé, ah bon ? La mèm, mèm, ah oui, bien. Lé bien, lé bien, lé bien. Ah, nou lé bien, nou. Hein, ou la vi, nou la lé trètèr zordi. Banna i trèt le ka de tout le moun. Banna i sort Saint-Joseph, sa. Non, mé sé lé trètèr ki trèt le ka de tout le moun. Ouais. Nou lé kontan. Ouais, la trèt le ka de, atann, mon ka osi. Ah ouais ? Ben, lé lot pankor arivé, sa trèt le ka de sa. Mon ka ? Ben, sé in trètèr. Mon ka ? Ben, ah, oula. Mi koné ou lé bon, mé kan mèm, a se poin. Hein ? Sa, malo, la, sa trèt mon ka. Sa trèt nout ka. Ouais, sa trèt nout ka. Ah bon ? Ah. Non, bin, nou néna in ti langaz in ti pé malin, ouais, in ti pé malisié, hein. Ouais. Apré, domoun i koné koman nou lé. Non, mé Richard i konpran pa, hein. Richard, tu comprends pas le langage arabon, toi ? Ou konpran, li ? Des fois, je comprends pas. Non, non, non. Domann ali, eh, domann ali kèl poulé li èm manzé, ouais. Kèl poulé ? Domann ali kèl poulé li èm manzé. Poulé gas ? Non. Hein. Non, ta la la. Ah, di in kou la, di in ti kou la. Poulé croustillant, poulé Christian. Poulé Christian. Poulé Christian, poulé Christian. Ouais, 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 ouais. Ah, ou suiv poulé ? Non, non, sa pas in big up, moin, la. Ah, sa pas in big up parske li marsh si son téléfone, li, tout. Non, mé oubli, non. Hein, alé, donn in big up. Alor, big up pou la fami David Garrier, fami Jérôme Sogoro, fami Tian Compagnie, Tristan, Zerbandier, Solon, Pavadi, et cetera. Eh bon. Apré, tout lé fidèl Kanal Austral. Et cetera, Jérôme. Eh bon, hein, et cetera. Et cetera. Et cetera. Eh, big up tout le monde, vréman. Hein ? Eh, big up tout le monde, sans exception, parske apré, i oubli le nom de moun. Lé bon. Ok, Kanal Austral, sa. Lé bon, la, hein. Hein, avèk tout bann kamarad ou rankont dan le bon shomin, konmsa, i di, ou fé in ti big up pou sa. Ah, bin oui, bin, donk, ah, ou la, érèzman, la, ou lé bien élvé. Ah, bin. Ah, ou ka di, ou fé in big up, ou fé in big up, François. Oui, li fé in big up, li. Voilà. Li fé. Ah, moin, mi di tout mon bann kamarad, parske i di amoin fé big up, apré, mi oubli. Hein. Trouv ali, apèl ali. É Christian, li fé. É Christian va fé. Voilà, voilà. Christian va fé. Christian, sé le big upper. Voilà. Un big up, hein. Un big upper. Un big up, her. Un big up, Christelle, vous connaissez le big up, her ? Un big up, her. Je connais pas. Ben, c'est quelqu'un qui fait des big up. Ah, non, ben voilà, c'est une nouvelle trend, apparemment. Big up, her. Là, tu fais hashtag big up, her. Par contre, faudra dire comment il écrit parce que pas trop sûr, hein. Big up, her. Non, mais avec la, avec l'accent, on n'est pas sûr, hein. Ah bon, il fait ça, le big up, her. Ah, mais là, ça y fait, hein. Hein, il fait big up. Alors, ici à La Réunion, nous avons, il y a plein de choses qui se passent. Et maintenant, nous en avons le big up her. Big up her. Big up her. C'est celui qui fait les big up. Alors, voilà. Et big up tout le monde. Voilà. Sans exception. Donc, ah, ou sou la big up her, big up et Kanal Austral. Ah. Kanal Austral, le magistral. Richard, tu connais les big up her ? Non, je connais pas. La big up her. Ah, d'accord. C'est celui qui fait les big up. Ah, d'accord. Hein ? Il a dit Kanal Austral magistral, Kanal Austral germinal. É Kanal Austral, non, poulé Christian. Christian. Poulé, eh, li gingn pa, oubien croustillant. Li gingn pa di poulé croustillant, li. Li di poulé Christian. Voilà, voilà, poulé Christian. Ah, voilà, poulé Christian. Poulé croustillant. Non, poulé Christian, pardon. Poulé Christian. Tiens, ou la vi koman banna i rant isi, ok. Non, non. Eh, Richard, eh, le R, li tourn, li roul. Bah, li lé malgash, donk li tourn le R, li, hein. Non, croustillant, li na du mal à prononcer, donk li di Christian. Sé pa grav. Mé bon, mi sa oir in kou, mi sa oir in kou, in moun, ou koné ke sé koi in big upper ? Un big upper ? Oui, c'est celui qui fait des big up. Big up. Ah, mais nous sommes tous des big uppers. Des big uppers. Hein ? Hein, ou kroi ke Toto i fé in big up ? Si, fé li. Koman i lé, Toto ? Sa va, ou ? Poukoi ou vien zordi tout la zourné, la ? Oui, ben, nou sort isi Terrain Miamias. Hein ? Avèk dé lékip la té antrinn zoué, lékip morisien kont lékip Komor. Ladan, lavé le butèr té fé la soup poison. La soup poison ? Ben. Le butèr té fé la soup poison. Fé in big up pou le butèr. Ben, mi fé in ti big up pou sa. Ah ouais. Sa la bien zoué. In ti big up. Alor, le moun ki fé le big up, sé in big up, hein. Un big up her. Un big up her. Oui, on fait big up, on met ER à la fin. D'accord. Big up her. Hein ? C'est bon ? Big up her. Big up her. Big up her. Ben, aou Jean-Claude, aou, koman ou di, ou ? Ah, moin, mi fé pa big up pou pèrsone, moin, moin la zamé fé. Ou film tout le moun, i fé big up. Mi film, moin, oblizé lès azot kozé, si mi sa kozé osi. Oui. Tandi konmsa, mi pran tro de léspas dan la télé. Oh, moin, pa anvi pran de léspas, moin, dan la télé. Déza, ou pran in éspas. Ouais, ouais, ouais. Mi lès azot sèt éspas-la. Dakor. Hein ? Ouais. Dakor. Ma pran ayèr, moin. Talèr, mi sa koz dé zanfan andikapé. Ah, dakor. Mi sa parl talèr sur le plateau là-bas des enfants qui sont à l'école et qui n'ont pas la deuxième chance, tout ça. Ben, sa, sé mon èr. Ah bon, oui, sé vré sa. La, sé zot èr, la. Sé vré, sé vré sa. Ah non, mais il y a vraiment le terme. Oui, voilà. Mais voilà, vous avez compris, c'est pour, il y a rien de péjoratif, donc, il y a un gros problème, on va en parler ce soir dans une émission Zigzag chez nous, sur Kanal Austral, de ce phénomène-là, parce que c'est un vrai phénomène, parce qu'aujourd'hui, on parle de ce qu'on appelle de l'inclusivité, c'est-à-dire que on veut ensemble que les enfants qui sont porteurs d'handicap soient dans les mêmes écoles des enfants qui ne sont pas porteurs d'handicap. Oui. Et donc ça, c'est très bien, mais ça pose quelques problèmes qu'on va essayer de résoudre tout à l'heure, non pas là tout de suite comme ça, mais en tout cas en parler pour pouvoir essayer de trouver des solutions. En toute confiance, nou koné ke Kanal Austral, Li lé nèt, li va dir tout sak li anvi dir. Ben, moi, j'ai pas ma langue dans le chat, hein, dans le chat. Pas ma langue dans la poche. Nou la pa pèr dé kolèktivité, nou la pa pèr dé... De toute façon, dans toutes les émissions, je suis l'avocat du diable. C'est moi le diable. Eh, hein, François ? Le diable, c'est moi. Non, c'est moi. C'est diable. Ah, diable, l'avocat du diable. Alors, lui, c'est l'avocat du diable, moi, c'est l'avocat du diable. Non, mais diable. Non, non, mais... Diable. Hein ? Voilà, l'avocat du diable. Voilà. On a l'avocat du malbar. L'avocat du malbar. Hein, et donc, parler de ce sujet qui est important, François, hein, qui est quand même les enfants qui sont porteurs d'handicap, hein, et qui se retrouvent dans des classes où on a des enfants qui ne sont pas porteurs d'handicap. Donc, du coup, ce mélange de tout ça, ce mélange de tout ça. Non. On a peur que bann marmay ki lé pa andikapé, i devien andikapé, c'est ça ? Non, pa la késtion, pa la késtion. Au-delà de tout ça, au-delà de tout ça, au-delà de tout ça, pour parler un petit peu plus intelligemment, quand même. Faut donner, oui, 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 faut donner la chance à tout le monde. La chance. Si parle intelligence, parle par là-bas. Et donner la chance aux enfants porteurs ou handicapés. Ouais, j'arrive, j'arrive. La même chance que les autres. Voilà. Pour les, allez, bon, midi, pour les... Bon, zigzag. Mi pans ke pou vréman koz de sa, i fo koz avèk demoun ke lé konsèrné par sa. Vréman. Ils sont là-bas. É on va en parler dans un instant. Banna va koz de sa. D'accord. Zot lé dedan. Voilà, on se retrouve bientôt, prochainement, dans une émission Zigzag sur Kanal Austral. C'est... Allez, j'y vais. Jean-Claude, ou la vi koman ti poulé la, ouais. Ou voi koman le poulé i avans, i avans, i avans, hein. Non, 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 fo gard in pé manzé pou zanimo. Jet 27, Jet 27, fine mor. Ouais, èske ou vé nou ashé in pé ? Jet 27 lé mor. Sa, sé mon torti, pétèt évantièlman. Nou ashé in ti pé pou anvoy donn foi pou zot. Ouais. Ouais. Non, sa méyèr. Lé bon, alor. Alé, nou ashé in ti pé. Mé aou, kosa ou fé avèk sèt la ? Sèt-la, mi sa fé, mi sa ash le shou pou fé soté le shou. Ah, soté le shou. Frikasé le shou pimanté. Frikasé le shou pimanté, hein ? Dakor, lé bon. Ok. Ouais, ziska pou zanimo, nou fé kui manzé, non ? Ah, néna bonpé de min, hein ? Ah ouais. Mésyé néna bonpé de min. Ah oui. Ah oui. Ah oui. Nou la pa fé lékol pou rien, nou la pa fé lékol kuizine pou rien. Ah oui, voilà, voilà, voilà. Hein, exactement. De toute façon, on a la tenue rouge. Ouais, bann profésèr la, la donn amoin le bon lédikasion dan la kuizine. Ah, voilà, exactement. Bon, moin oblizé apliké parske zot té péyé pou sa, zot. Ah, ékout. Donk zordi, sé moin lé péyé pou. Ben voilà, exactement. Bon. Exactement. Ah bon, nou va shant in ti pé. Ah bon, il chante bien, la grosse voix de, comment s'appelle le chanteur là ? Italien. Italien là. Ah, italien. Il a bien fait. Kuni, kuni. Oui. Version française. Vivo per ri kan tou sor, boukané so dan marmit pou frit. Isi lé shé Kanal Austral, vien manzé parske lé mazistral. Ou va oir dèrièr lo bana, Nana Bernard avèk Brian. Lé dé lé sou, i lé la tran fé kaskou. I suro sinko di kantar, una torre po di mosar. É li fé la voi lo ti fi. Oui, di amoin, oui, kisa ou lé ? Comment est-ce que tu t'appelles ? Moi, je m'appelle Christian Malo et je fais le petit bois. Magistral ! Malo, ou la vi sa ? Hein ? Mèm an Itali, ou lé laba. Omoin, in moun i gingn imit amoin. É Malo, Malo la fini ropas son kouto parske li na galé pou lavé. Bon, Brian, nou sa rajout in ti ou. Na rien a dir, ou koné, sé li le shantèr. Ah. La sé zéré. La sé zéré. Shakinn son domèn, moin sé le goutèr, moin. Alor. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bon, alé. La, ou manz poulé Christian. Poulé Christian, Christian. Eh oui, aujourd'hui, Brian, c'est le goûteur de poulet Christian. Ah bon, sé ou la fé le poulé Christian, la, alor ? Le poulet Christian ? Ben, poulé Christian, poulé tonton, poulé tonton. Alors. Hein ? Alors. Poulé croustillant, bien poulé Christian. Christian, Christian. Ah, poulé Christian. En chinois, on dit Christian. Christian. Et en créole ? En créole, Christian. Christian. Non, en créole, c'est Titian. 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 Enfin, en créole, Toto. Bon, eh, mé sa va, parske banna la fé la kuizine laba, la, François, mé sa va, parske banna, sa na moin, la. Ben, alon, alon. Moin la fé lidiot, la, ékout, ah, la, alor ke nou koz avèk barman. Ah. Bon, dans un instant, on commence alors. Oui, la, nou atak, la, nou pas an fritir, la, pou linstan. Ah ouais ? Ah, nou, nou yèm bien kan la viann lé bien frit. Ah ouais ? Lé normal. Ben oui. La, nou fé la fritir, la. Épi apré, nou lans le kok palmis, ki sera kuiziné par mésyé Payet. Ouais. É moin, dèrièr, mi lans le roti poulé a la shinoiz. Dakor. É an mèm tan, nou anvoy le ri kantoné an mèm tan. Ben, lé bon. Lé bon ? Ok, alor. Nou artrouv dan in instan. Le poison. La, le kamaron thaïlandais. Soté kamaron thaïlandais. La, nou vien fini nétoy le kamaron, nou vien fini tout. Ouais. La, tout lé pré, lé légim lé pré, tout lé pré, la, nou sa anvoy apré. Lé bon. Ok, alor. Nou artrouv dan 5 minit. Dan 5 minit ? Voilà. Sa prépar lé kamaron ? Ouais. Hein ? Ou nétoy ali ? Ouais, fo nétoyé. Hein. I fo tir son zafèr noir. Ah, i fo tir son ti zafèr noir, la, alor. Ah bon. Donk, ou néna in ti pé d'tan a pasé ladan, alor. Ah, ben. Hein ? Ouais, ouais. In ti pé d'tan, la, moin, 5, 10 minit, 10 minit apépré. 10 minit. 10 minit. Ben, lé bon, koup pa d'min. Non, non. Non, non, kouto i koup. Ah oui, kouto i koup bien. Kouto i koup bien. Ben, lé bon, alor. Mé, ouais, talèr dan 10 minit, ouais, alor. Lé bon, ok. Lé bon ? Lé bon. É la, le kok, ou la fé revnir talèr. Ouais. Nou la mèt in pé de tin dedan, in ti pé de sèl, poiv. Sèl, poiv. Voilà. Zoignon, pa ankor, hein ? Bientôt. Bientôt. Ah, zoignon, lay, zinzanm, ouais, in ti pé de miskad, ouais, sirop. Konm in roti, alor. Voilà. In ti pé tomat. Hein, ouais. Lès bien mizoté, apré nou atak le palmis. Lé bon, apré le palmis a la fin. Voilà. Lé bon. Sé ou ki fé la kuizine, alor ? Ouais. Lé zoignon, la, hein, la razouté, hein. Na le tin, na le sèl, le poiv é lé zoignon, hein, pou linstan, hein. Apré, lay ankor ? Pa ankor, i ariv. Lay i ariv dan in instan, alor. Hein ? Donk, in ti pé zoignon rouz. Voilà, la, in pé zoignon rouz, in pé. Hein, lé bon. Ou la gingn in bon komi, ou la ? Ba, sa, sé mon garson. Ba, alor, ou mèt ali trè to a la kuizine, ou, alor ? Ah, li lé né dedan, li. Li lé né dedan ? Oui. Mi dira pa ki fé kondé dedan osi, mé voilà. Bon, lézot zafèr pèrsonèl, gard pa nou. Ah bon. Hein, i gard pa Kanal Austral. An tou ka, lé zoli, hein. Voilà, la ou mélanz in ti pé bien, ou mèt konmsa, lé zoignon i kui bien. É sirtou, oblizé bien mélanzé, ou koné. Ouais. Kari, nou mèt pa tro luil dedan, lé tro gra, sinon sa. Non, ma vi, la pa tro d'luil dedan, la. Non, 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 non. Ouais, hein, t'as vu ça, y a pas d'huile là-dedans. Ah non, mé la, i pas a la lign, hein. Hein ? Sé bien. Tro d'luil lé pa bon non pli pou la santé. Pa tro d'luil, hein. Pou le kèr. Pou le kèr, pa bon d'luil, hein. Ah, pou le kèr, pa bon. Ouais, exactement, on a raison. Pou le foi. Pou le foi osi. Ah oui, pou le foi sirtou. Ah. Ah. Ah ouais. Apré, sinon, sa mi di pa, in diététisien, koman pou di ali. Di amoin koman, mé sa, koman i vo mi manz. Ah bon. Mé non, sa fé sa ou la ? Plish in palmis. Sa plish in palmis ? Palmis Saint-Joseph, sa, hein ? Palmis Saint-Joseph ? Saint-Joseph, sa. Ouais. Pou le mèt. Benoît, ou la abitié plish palmis laba, lotèl, Ah, lotèl, i plish pa palmis. É pa l'archipel laba, i plish pa palmis, alor ? La ariv amoin in foi. In foi ? Kan mèm. Hein. Konbien la ou pa palmis ? 10 éro. Restoran, té donn amoin 10 éro par palmis. Pou plish o palmis ? Sé koman ma aprann plish palmis. Ah bon ? É la, rienk le kèr dedan lé bon, hein. Ah, oui. Plis sa, sé in palmis blan, donk na pa tro zépine, hein. Na pa tro zépine, hein. Ouais, ouais, non. Le rouz lé trèt. Ah ouais, le rouz lé trèt, hein. Le rouz, kan ou trap dan la min konmsa, la, pandan in semèn, ou dor pa, ou gingn in ti zépine, la, dan doi, hein. In semèn, ou dor pa. Eh, sa i fé mal, sa. Ah, mi koné, hein. Ouais, sé di. Ah ouais, ouais, mi koné, ma fine gingn le gou, moin. Ouais. Té vol pa palmis. Ma té vol pa palmis, mé té plant. Té plant. Ma té plant, mé mèm dan la kour isi, parske la boum, la, oui, nana palmis kinzèn palmis rouz, la, palmis rouz, hein. Palmis rouz. Nana in pé fé, le pié i fé 5 mèt de o, hein. É ou koné palmis rouz, sa i tonm ou ? Hein. Ouais, ben oui, kan i mont Cilaos. Cilaos. Exactement, palmis rouz, ke palmis rouz. Oui, oui, palmis rouz. Ma zamé vi in pié palmis rouz laba. Lé kashèt. Lé kashèt, fo pa domoun i vien volé. Domoun i vien. Hein, in palmis rouz, la, sé fo kashèt, hein, sinon domoun i vien volé le soir. Domoun i vol le soir. Ben, i vol le soir. Bon, Benoît, ou ansanm ou la, lé bon ? Oui, hein ? Dousman mé sirman, kan mèm, le poulé kousian. La, ou ariv isi pou ranpli mon poubèl. Oui, ben, li vien ranpli mon poubèl, hein, avèk ke dé déshé. Ou la vi sa ? Hein. Ah, la, i komans arivé. La, i komans arivé, ya, lé bon, ya. Hein ? I mank ankor in ti koush pou... Ankor in dé ti morso. É la, ou rajout koi dedan, la ? Bon. In pé dolo. In pé dolo pou pa i akrosh tro. Ouais, é apré, in ti pé zépis. Oui, miskad. Miskad, ouais. Dé troi grin zirof. Ouais, zirof, miskad. Hein ? Kal laba. É lé zafèr avèk sitron. Avèk sitron dedan, alor, hein ? Koman i noirsi pa ? Omoin i noirsi pa, la. Avèk sa, i noirsi pa ditou, la. Ouais. Hein ? Alor, pou sitron la dedan. Oui. Sitron la dedan. Oui, non, li lé pèrsé an mèm tan, ouais. Pèrsé an mèm tan, hein. Donk, sa rajout koi dedan ? Rajout in ti tomat. Ti tomat dedan. In ti kari kréol normal, é apré, ou rajout le palmis dedan, hein. Apré, la, kari kréol normal, la, i mèt pa tomat dedan, zénéralman. Ouais. Dan le sid, sa, sé normal, hein ? Oui. Hein ? Alor, dan le sid, i mèt pa tomat dedan. Oui. Dan lès, dan le nor, i mèt tomat. Non, mé lé vré, lé vré, oui, oui, oui. Ouais, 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 sé pa in mit, hein. Sé in réalité. Mèm o mont Silos, moin néna in kamarad dan in restoran Silos. Pa tomat dedan. Pa tomat ? Ah non, i mèt pa tomat dan kari volay. Ah, ouais, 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 ouais. Konm la di Malo, shakinn i anbras son madam konm li la anvi. Ouais. Ouais, oui. Sa sé vré, sa. Ou va konèt in zour. Moin i anbras out madam. Hein ? Avèk ou san tomat ? Non, mé le papi i ri. Ben, in ti plézantri pou myé èkspliké ke dan kèlk zandroi, i fé konmsa, é ke dan dot zandroi, i fé diféraman. Ah, mi konpran. Hein ? É nou tout lé dakor, de tout fason. La, par kont, nou lès tomat bien rédui. Ouais. Avan, nou rajout dolo. Mé bon. Parske lo kok lé pa tro dir. Ouais. Ah, pa bezoin rajout bonpé dolo dedan. Dakor. Mé lé bon, alor. Nou lès bien rédui. Ah, si, fo. Fo kouv ali. Mé bon, fo pran in kouvèrtir. Sa, sé in sizé de diskision, sa, avèk kouvèrtir marmit la, hein. Ah bon, kouvèrtir ? Ah non, mé domann Malo, ouais. Ay, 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 Malo i koné zistoir kouvèrtir marmit la, la. Non, sa marmit la, la, hein. Son kouvèrtir la, dan zistoir. Ah bon ? Malo i koné. Eh, mi koné pi, moin. Bon, kouvèrtir marmit, zot la koz bon la ti dèrnièrman. Payet Traiteur, 06 92 32 19 51. Korèk. Eh ben. Azot mèm i fo apélé. Voilà, azot mèm i fo apélé. Hein ? Sirtou, voilà. La relèv lé la. Parske lo papa na plis de 15 an i travay. Ouais. Papa lé bon pou alé an retrèt. Ouais. Oui. La pas sa mèm lo garson. Lé bon. Ok. Laba, fé in ti pé, mèt apa. Laba, fé mèt apa. Là, du coup, c'est le palmiste avec quoi ? Le coq. Ah, c'est le palmiste avec le coq. Donc, le palmiste qu'on a vu tout à l'heure, qu'on était en train de couper. Voilà. Ben la, li fine ariv an kuison mintnan. Nou vien mèt dedan. Nou la bès lo fé, konm i di. É nou lès rédui mintnan. Et là, on attend, on laisse bien cuire tranquillement. In ti 15 minit. 15 minutes, c'est bon ? In ti 15 minit, allez, on voit un petit peu c'est qui le cuistot, parce que sinon ça, des fois, il voit pas trop. Payet Traiteur, oubli pa marmay. Inquiète pas, ça. Nou sort loin, nou sort dan koin, hein. Ah. Nou sort dan lé o. La route est longue, mais la Réunion est petite. Ouais, effectivement. Et franchement, chez Kanal Austral ici, correct. Pour une première, franchement, nou va revenir, hein. Ça, c'est sûr. Reviens en haut, inquiète pas. Ah, oui. Kan sa nou revien ? Ok. Bon, ben, lé bon, alor. Na kalé dat apré. Y a pas de problème, alors. Pas tout de suite, hein, attends un petit peu, mais voilà, na kalé dat apré. Sa, konm di, nou va tir nout tiké. Voilà. Té karay dosou laba, la. Allez. Là, le feu, comment il sort là-dessous, là ? C'est pour le poulet chinois. Alor, karay lé sho. La kouronn. La kouronn, tourn pa. Sa fé, sa lans rikanté, mélanz. Et il faut allumer la couronne. Et au pire des cas, ou passe en Angleterre là-bas, ou sa rod le roi. Ouais, sa rod le roi. Voilà. Le roi avèk la rèn. Voilà. Mé banna na problèm laba, zot mèm, zot na problèm. Mié vo nou rès la mèm. Non. On va un petit rèn, un petit roi par ici, sinon. Voilà. On va faire le jeu, c'est bon ? Envoyez. La di se soir, i fo nou fé in ti pé ri kantoné san la viann. Koné koman banna lé. In ti pé ri kantoné san la viann, nou na dé boug avèk nou, manz pa la viann aswar. Donk nou fé in ti pé ri kantoné san la viann pou banna. Merci, c'est gentil. Parske nou, nou lé trétèr, nou adapt anou a tout lé klian, nou. C'est gentil. Nou adapt anou a tout le monde. Et là, on est là. Allez. Largé, bé, largé. Alors, ça, c'est les œufs. Ça, c'est pour le riz cantonais. Dèk la fini lé zèf. Ou débaras vit fé. On anlèv ali. On met du riz. La, nou sa mèt in ti pé de ri dedan. Nou la fé frit in pé le ri, konm Maurice i fé. Nou la fé frit in pé le ri. Ouais. On fait frire le riz, en fait, dans le restant de l'huile, du zèf, ouais, voilà. Du zèf et tout machin. Exactement. Après, on met tout dedans. Après, de mettre tout dedans. Mais par contre, la, koné koi, rès koté moin, parske ou koné koman i ésplik. Alor, la, nou va mèt de ri. Oui. Voilà. On mélange. On mélange, donc là, on fait frire le riz. Nou atann, nou mèt siav, nou mèt zoignon, nou mèt lé zèf, on mélange, on mélange. La, nou va fé san la viann, nou. La, sé san viann déza. San viann, pou bann mésyé la i manz pa la viann. La, li mélanz le ri, donk du kou, li fé frit in ti pé le ri. É apré ? La, tu mets siav, un peu siav. Ouais. Et après, ben, in ti pé vétine, in ti pé vétine. Mèt in ti pé vétine pou donn le gou. À la chinoise. Et ben, surtout, les œufs. Et c'est tout. Voilà. Toutes les petites sauces, les épices chinoises. C'est un riz cantonais, hein, ils sont en Chine, hein. Alors, là, nous mettons un petit peu de zèf. Est-ce que ça se dit un petit peu de zèf ou un peu de zèf ? Un petit peu de zèf. Di zèf. Zèf. Mé alé di zèf, non. Oui, il faut expliquer bien. De toute façon, tout le monde y comprend. Voilà. De La Réunion, lé kréol. Et si ça ne comprend pas là, inquiète pas. La, la tradition. Voilà. Donc, le petit mélangeage d'œufs et le riz. Le riz déjà frit. Donc, c'est quoi ? La magie. La magie. Qu'est-ce que c'est que ça ? C'est la sono là-bas. Là, c'est siav. Le siav. Donc après la magie, le siav. Et après, on mélange comme ça. Et est-ce que tu connais le vrai dosage, c'est quoi ? Dosage. Le dosage, c'est papa, lé à l'œil. Alors, là, c'est quoi ça ? C'est du poivre, hein. Du poivre. Ok. Alors, du coup, le dosage, c'est quoi ? Ben, c'est papa. C'est papa. Le dosage, c'est papa. Et un petit peu de sel aussi. Et le mélange. Et là, après, ah, ah, ah. É la, nou mèt in pé sos poison dedan. Et le mélange. Et là, on mélange. Zoignon vèr. Déjà, le riz, il a changé de couleur facilement, hein. Lé zoli, hein ? Ah oui. Sé sa lavantaz d'in karay. Avèk in karay, koman i lé, Shinoi té malin, Shinoi la konpri tout. D'après vous, un petit riz de zèf comme ça, c'est suffisant, hein ? Allez, un peu de zafèr vèr, comme j'appelle comme ça. Non, vaut mieux faire zafèr vèr. Parce qu'il n'aime pas trop. Il donne une jolie couleur, il donne un bon goût quand même, hein. Pou demin, i fo amoin la pou débarasé. Fini ? C'est fini ? Ba, in ti bak pou débarasé banna. Les goûteurs. Alors François, lé sho, lé sho, lé sho. Non, mé gard pa, mi devien malbar. Oui, ouais, ben là, c'est malbar, là. Mé moin, na pistash dan ma boush. Mé ou sa pa tro le gou, la ? Kan mèm. Lé bon, hein ? Voilà, oh. C'est bon. Christian fine gouté, la di lé bon. Ah ouais. Là, on sent, même avec Non, non, vraiment. Même avec le pistache, on sent le Voilà. Donc ça, c'est le version sans viande. Super. Ah, nou, isi, nou lé trétèr, nou adapt anou, tout le monde. Tout le monde adapt anou, nou. Nou, demoun i manz pa la viann, nou fé san viann, demoun lé vegan, nou fé vegan, nou fé tout, nou. Voilà. Gard sa, Christelle, koman sa lé zoli. Dommage un peu l'odeur avec l'image, hein. Oté, Mona. T'arrêtes pas, banna sa i invant sa, Shinoi, Shinoi i invant sa. Shinoi i invant tout. Ah. Voilà, Milian la di konmsa ke san viann la tro, donk fé 99. Fé 99, ouais, viann. San viann la tro. Non, ben, tu sais, li fé 101. Fé 101. Lé toujour méyèr avèk in ti pé an plis. Alé, nou fé 101. Ou va finir ? La, sé la, nou lété avèk le kok, avèk lé palmis. Il était en cuisson et là, c'est bon, il est fini. La bezoin in goutèr. Alé. Pa fini, moin mi gingn pa gouté, hein. Sé bon. Eh, bonsoir. Ah, la, nou la fé sa bien, hein. Non. Sé lo sho. Li lèsh son doi, lé bon. Lé bon, hein. Deux, trois étapes là. Donc, du coup, ça, c'est le version de riz cantonais. Ça, c'est le version riz cantonais avec jambon. Voilà. Riz cantonais au porc. Donc, là, comment ? Un riz cantonais. Un riz cantonais. Un riz cantonais, non, cantonais. Hein, èske ou mèt siav dan lo ri kantoné oubien ou mèt Maggi ? Ah oui. Mèt in ti pé Maggi, in ti pé lé dé. Ah, li préfèr Maggi, li, ke siav. Magique. Maggi, pa shinoi. É konm ou la di, lé zafèr lé mazik. Magistral. Lé magistral, konm Kanal Austral. Magistral. Alor, ladan, néna du ri, néna dé janbon, néna dé zèf, épi in ti pé de Maggi. Voilà. Sa pou la koulèr. Sa, zis pou in ti pé la koulèr, mé sirtou pou lo gou. La Maggi, sé pou lo gou, hein. Pou lo gou. Voilà, lo siav, sé pou la koulèr. Lo mèt in ti pé sèl shinoi, in ti pé... Non, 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 in ti pé dedan, in ti pé dedan. Ouais, ouais. É apré, ou mèt in ti pé vèr dedan, in ti pé. Voilà, in pé de vèr dedan, pou rotrouv lot koté, lot koté La Rényon, koté la foré. Ou mèt du sèl osi dedan, hein. Toujour. Voilà, toujour in ti pé de sèl. Lo Maggi lé pa asé salé. Alé, hop. In ti pé de poiv osi dedan. Toujour. Bah, oui, sa, sé in ri kantoné shinoi ? Non, sé in ri kantoné a la fason MVZ traiteur. Ah, voilà. Voilà, ok. Il faut préciser, hein. Préciser. Tu copies pas, tu, comment ça ? On refait. On revisite. Revisité à la façon MVZ traiteur. Voilà. Mèt lo siav, lo siav. Alé, mi voi. Sa, sé janbon poulé, por. Por. Ou pé pa fé otroman. É la, sé ou ki tourn la ? Alé, alé, alé. Mèt in ti pé siav dedan. Oh, la kuiyèr lé lourd, hein ? Ma fine éséyé, lé lourd. Papa na lo koudmin déza, hein. Lé pli fasil pou li. Sos o poison, Mathéo. Ça, c'est la sauce au poisson. Et voilà, les affaires vertes. Pour ceux qui ne savent pas, mèt dan la min. Les oignons verts. Avèk la korité. Sa, sé mon sos, sa. Sa, li, sa ? Sa, li, sa, lo ri shofé. Voilà. Mésyé ri shofé. Ah la la. C'est un riz contourné. Un riz tourné. Bon, la, nou étinn lo fé. Sa i lé bon, ya. Sa i lé bon. Apré, moin, mi vé, moin, mi gout. Mé gingn pa gouté, ma fine parlé. La, moin, mi vé bien. Non, non, non. Ben voilà, donn banna pou gouté. Ah, moin, mi trouv toujour, si zafèr lé tro plat. So, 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 so. Donn Valérie gout in pé osi. Ah, Valérie, arèt. Lé sho, sho. Eh, la di pou gouté, hein. Pa la pèn. Ah, la di, tiens pa les assiètes. Bah voilà, tiens pa les assiètes d'armin. Bah oui. Alors, les goûteurs. Correct. Correct. Lé bon. Correct. Dressé partout. À la façon MVZ traiteur, nou la di, hein. Ouais. Bon. Alors, le petit goûteur. C'est bon ? Et c'est le petit goût de quoi, ça ? De sauce poisson. Sauce poisson dedans. Il sent le goût de sauce poisson. Ouais, ouais. Et alors ? Il donne un petit goût. Il donne un goût, hein. Ouais. Bon. Mais t'es content pas de mettre ça ? Je débarrasse, mi mèt pa gastro. É nou anvoy dirèk le poisson, le poulet. Ok. Voilà comment. C'est le grand cuisinier, voilà comment c'est là. Alors là, un petit tour à l'arrivée, Là, c'est le poulet à la chinoise, rôti poulet à la chinoise. Le rôti poulet à la chinoise. Voilà. Donc, Koman la arivé, ma vi lé tro la, la flam. Ah, alé, la, lé bon. Alors, du coup, comme on a fait le fil, donc on a le petit commis qui est là, Monsieur Calvin. Monsieur Calvin, qu'est-ce qu'on a mis dedans ? Bah, poulet, oui, l'ail et la sauce. La sauce, comment on fait ? Maggi, sauce d'huître. Sauce d'huître, et Maggi. Sauce poisson. Et sauce poisson. Comme toujours. Maggi, sauce d'huître et sauce poisson. Et comme toujours. Toujours mettre, voilà, sauce poisson dedans. Et après, il avait un petit peu le thym aussi. Ouais, et là, c'est bon. Le thym, poivre. É kan papa i fé kui manzé, ou manz bien ? Ah oui. Ah oui, papa sé le méyèr dé kuisto, non ? Ah oui. Ah oui. É si nou vé trouv papa, si nou vé trouv son manzé, koman nou fé ? Quoi ? Si nou vé trouv ousa fo manzé, le manzé de papa. Bon, ma phrase lété pa tré korèk, mé bon, bref. Ben, on retrouve le riz chauffé, en décor. Ouais. Et les mariages. Les mariages aussi. Partout. Les baptêmes, mariages. Sur toute l'île. Sur toute l'île, comme papa dit. É papa, koman i apèl ? MPZ Traiteur. Voilà. La, la relève lé pré, hein. La fèt déza pou, ben, ma antrinn form ali, moin, zistoman. Konmsa, apré, moin, sa va la retrèt. Non, mé form ali fé la pub, mé form ali osi fé kui manzé, hein. Non, mé mi form ali fé kui manzé, zistoman, parske amoin, domin, moin, pou alé asiz in pé, moin, apré. Oh, pa sir, sa, par kont, hein. Amoin, madam, nou va alé ropoz in ti pé, moin, pa sir, pa sir. Oh, lé ankor tro pti la, hein. Fo atann in pé. Apré. Ah, in goutèr. Na bezoin in goutèr. Ah non, té bezoin in tournèr. Eh, prézant azot osi, hein, monsieur Patrice. Patrice Guichard, le riz chauffé, en collaboration avec nous-mêmes, mais simplement, ézit pa ni oir anou, le koté Terre Sainte, le riz chauffé. 22 avenue Mitterrand. À côté de l'église, en face de l'église. À côté l'église, en face l'église. Oh, ézit pa ni oir anou. Tous les week-ends, nou lé la, tous les jours, nou lé ouvèr, sauf le mercredi. Nou lé fèrmé le mercredi. Kan zot i antann la klosh soné, zot lé la. Nou lé la. Voilà, nou lé la. Kan la klosh midi i sonn, manzé lé kui. É oubli pa, oubli pa, le riz chauffé. Marmay. Le riz chauffé, le riz chauffé, chauffé. Chauffé. Il faut aller là-bas. Ah. Il faut aller là-bas. Il faut venir chez nous. Il faut venir chez nous parce que nou lé cuisine chinoise, mais vraiment traditionnelle créole. Nou fé ke traditionnel créole. On va retrouver toute la tradition créole chez nous. Si ou manz in bon rougay sosis, in bon kari. In bon rougay sosis, sé shé nou. In sosis brinzèl, sé shé nou. In kari kaf, sé shé nou. Tout sa la, sé shé nou, sa. Sé koi in kari kaf ? Kari kaf, sé la tèt koshon. La tèt koshon masalé avèk pomdetèr dedan. Ah, atann, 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 atann. Bah, vous savez quoi, c'est que... Ah, sé Calvin. C'est quoi un kari kaf ? C'est la tête cochon. Ouais. C'est massalé, la tête cochon massalé avec pommes de terre. Oh, té, la formasion lé bien fé, oui. Bravo, en tout cas. Merci. Le futur chef de La Réunion. Le futur grand chef, en traiteur, hein, en traiteur. Mé regardez, in zoli ti shemiz konm ou. Mi form ali an traiteur. Maintenant, nou nora son ti t-shirt bientôt, i ariv la, a nouvel traiteur. Nou nora son ti t-shirt bientôt, i ariv. Bien sûr. Ah. Bon, du coup, là, le petit poulet, je pense que il est presque fini. Voilà, il est presque fini. Ou fini. Je sais pas. Il est fini. Il est fini. Là, c'est tête et crevettes à la chinoise. C'est quoi ? C'est crevettes à la chinoise, non. Crevettes à la chinoise. Thaïlandaise, voilà. Bon. En fait, là, quand on n'est pas sûr, c'est chinois, thaïlandais ou quelque part en Asie, tu dis asiatique. C'est plus simple. Ah oui, de toute façon, nou, sé bann afèr lé zié bridé, nou, nou yèm, nou. Mais après, tout le monde aime ça, en vrai. Tout le monde yèm shinoi La Réunion. Bien sûr. Mé shinoi revizité a la kréol. C'est surtout ça. C'est surtout ça. Konm ma di talèr la, hein, fason MVZ traiteur. Oubli zamé. Fason MVZ traiteur, fason... T'inquiète pas, de toute façon, bah, il oubliera pas. La fason ri sofé. Sé la ke sé bon. Mé la pou manzé. Ou la pa amenn in ti Pamela. Ou la pa amenn in ti Pamela pou nou zordi. Eh. Eh, briani, alor. Briani, pa bouyani, briani. Le briani, briani, c'est un manger musulman, hein. Pas trop vite, tout ça, ça va, là. Oui, mé li sa, sa va, li sa tro vit, hein. Ma apèl sa konm son doi, mé non, konmsa, konmsa. Kuizinié, pa kuizinié. Ou koné kan gars i film dan, kan bann film, machin la. Bollywood et tout. Ouais, ouais, ouais. Ouais, Bollywood, oui, Bollywood. Bonsoir, non. É voilà, li la fini pou. Bon, bref, voilà. Donc, après avoir couru et après avoir pas actionné le bouton de, voilà, la caméra. Donc, on a les oignons, l'ail, piment, gingembre et de l'huile. Et de sel. Logique, de l'huile. De l'huile, logique. Ben, et sel aussi, parce que sinon, il n'y a pas de goût. Ouais, c'est vrai. T'as raison. Poivre aussi. Poivre. Par kont, ah, mé pa poivre. Par kont, nou la bezoin gouté apré, hein. Ah. Nou la bezoin moun pou gouté. Moin, mi gout, mi manz. Christelle la di, sé ou ki gout. Non, mé atann, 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 sa, sé Christelle la di, sé ou i gout aswar. Non, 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 mé gingn pa gouté, mé an fèt, kan lé salé, sikré ou pa, machin. Mi gout, moin. Ah, sa lé dou. Non, non, non. Mé la, lo piman la, an fèt, lé bon, moin. Mé èske lé vréman bon ou pa, mé pa sir, hein. Moin, si mi pas isi, lé bon. É sa, sé pou, ah, sa, sé le fameux chou. Où elle est, la petite dame qui a coupé le chou ? Elle est là-bas. Rienk lo lodèr, i di lé bon. Rienk lo lodèr, i di lé dou. Lodèr i pik bien lo né, mé voilà, i san trè bon. Sa va. Alor, koman i lé ? An plas, an bien mèm. Eh, la, li fine son dé kuizinié, li lé kontan. Son dé kuizinié a koté. T'as vu les paparazzi, là ? Le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Ah, i lé la mès, arèt sa, bien tienn pa. É amoin, mi sava lo mèrkredi. La mès marmay. Ben, sé bien. Ouais, parske amoin, mi gingn pa alé la mès demoun, i dir tro lontan. Sa va la mès marmay, i dir pli, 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 hein. Ah, voilà, sé sa la mès. I fo néna in moun absoliman avèk moin, sinon sa mi gingn somèy. Ben, de toute façon, sa sé nout égliz ki nou la prèsk ki parl é ki, an fèt, ki donn anvi d'ékouté. Bon, otan mié ékout la parol de Dieu, hein. Donk, Jézi, t'as oublié d'aller prier. Allez, le petit piman i komans sorti la. Remix sa, sé piman. Ah oui. Ma blan sa débat la. Pou oir si té mèt tomat dan frikasé, dan frikasé lo shou. Alor la, les avis lé trè partazé. Alor, atann, atann, atann. Alor, les avis lé trè partazé. Amoin, pèrsonèlman, si mi fé avèk boi d'shou, mi mèt in ti pé. Mé la, kom sé shou blan, mi préfèr pa mèt. Apré, kom mi di, les avis lé partazé. Donc, voilà. Chacun fait comme il veut. Alors, Céline, oui, qu'est-ce que tu en dis ? Ben, moi, personnellement, mi mèt pa. Oui, mi vé bien. Mais personnellement, mi mèt pa, hein. Mi mètré plito in ti pé safran. Sé kom in sacha, koi, mon boush i fé dolo. San bon, hein ? Ouais, i san bon. Tu vois le piman, koman i lèv la ? Ouais, ouais. Ah oui. É sa, sé pou sa ke nou, fo pa nou réshofé, sé in pir. Ah ouais, èske ou pans k'i fo mèt tomat dedan ou pa ? Moin, non. Non, papa la touzour di, oh non, mèt pa. Moin, mi pans pa, parske nou mèt zamé tomat dedan. Ah, voilà. Lé bon, mé piman, ou la ladan. Ou la pa vi la kantité piman la mèt avan, hein ? Ah oui, oui, oui. Pa bon, sa bon, zis pou relevé. Èske ou manz piman ? Oui. Èske ou manz sa, ou ? Oui, sir ? Na bonpé piman kan mèm, hein ? Piman, déza Gaby i manz pa piman. Mésyé Gaby i manz pa piman ? In paran moin. Ouais. In paran moin, oui. Moin, mi manz. Nou la pa mèt lo ti kouyèr dedan. In paran an plis. In paran an plis, mi manz. Ben voilà, ou va pran la par de Gaby. Eh, la vi, la di, anou, bann kuizinié, nou lé gro kèr, nou. Koman sa ? Akoz lé gro kèr ? É nou lé kaprisié, nou lé kaprisié. Konsèy ke nou. Kan ou fé sa, kan ou fé sa, lès lo légim refroidi, mèt vinèg. Sé parèy. Ah oui, lé lozik. Lé lozik. Té, moin la amenn vinèg, moin. Oui, oui, sé dan loto. Li la lès lo vinèg dan loto. Mé sé la koman i fé. Mi koné pa. Pa bien fièr, moin, mi va trapé dan loto. Loto lé tro loin. Ah oui. Atann. Moin, mi mèt tro kal ladan. Hein ? C'est 7 écrevettes à la chine. Non, 7 écrevettes à la chinoise, disons. Mais thaïlandais. C'était crevettes thaïlandais, aujourd'hui. Ça, c'est le meilleur. Ah, oui. C'est le meilleur repas d'aujourd'hui. Ah oui, ça, c'est le meilleur. Avec le petit riz cantonais ou bien le riz blanc ? À quoi ? Avec le riz cantonais ou bien le riz blanc ? Riz normal. Le riz blanc, normal. Riz normal. Parce que s'il y a riz cantonais, il y a trop d'affaires dedans. Voilà. Par contre, le coq, je sais pas quoi, le coq là, peut-être on peut mettre un peu de riz cantonais avec. Après, chacun ses goûts. Mais voilà. Donc, du coup, nous, on a le choix vraiment aujourd'hui. Oui. Et nous, on a le choix avec qui ? Avec le traiteur. Traiteur. Le MVZ traiteur. Voilà. Kan papa la vi ke li na demoun pou, an fèt, èd ali, pou konplèt ali, donk, du kou, li travay pi. Non, mé ou koné koman i lé. Ou koné, ou la vi, la, li fini alé asiz dan le pliyan laba, é li avèk son ti kouvèrt dési li. Li la fé son sièst. Mé solman, li vé pa i film ali kan li néna son kouvèrt dési li. Voilà. É an atandan, ben, li travay laba, é laba, li travay, oui, voilà. É du kou, sé ki la pa u le travay ? Sé moin. Eh ben ouais, ou na la shans d'avoir in travay. Sé vré. Ke lé gayar. Bah, allez, je me plains pas. Parske mi sipoz, na in ta d'moun i èmré bien fé se travay-la. C'est vrai. Effectivement. Non, non, je me plains pas. Voilà. C'est juste une petite, enfin, un petit, même pas. C'est juste un petit clin d'œil à tout le monde. Pou dir azot coucou, bonsoir ou bonjour. Bonsoir. Allez, i dépan kèl èr zot i rogard. É pi, ou rogard in kou, sa i fout dofé dan le karay, la. Alé oir, alé oir. Allez, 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 allez. Hop, petit chef, tu fais quoi là ? Mi toush pa, mi lèv pa for. Mé ou atann de li ki shof in pé. Allez. Ouh. Alors, j'ai toujours besoin de toi. Alors, c'est quoi ? C'est crevettes à la chinoise. Non, des pitrons. C'est des crevettes thaïlandaises. Thaïlandaise ou, maintenant que ça connaît pas sûr, c'est ça, on dit asiatique. Donc voilà. Là, on met du sel. Voilà. Là, avec les crevettes, le poivre, le sel, et là, on mélange. Et papa donne le coup de main, hein. Ah oui. Ah. Il faut avoir ce coup de main là. C'est le pro de la karaï. C'est le pro de la karaï, hein. Ah oui. Parce que ma fine éséyé, franchement, lé dur, hein. Ah oui. Moi, j'essaye, mais c'est un peu dur quand c'est lourd, mais avec les friteuses, non. Oui. Mais génial, là. Oh. Oh, papa, chacun son métier, hein. Ah oui. Eh, papa té animatèr avan, hein. Oh, ben, ah ouais. Papa té DJ. Mais là, il combine tout. DJ Claude. Ah, DJ Claude. Alé, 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 donn mon nom, tout est fait. Voilà, voilà. Pas grave, tout le monde. Sé li ki fé mon promotion. Tout le monde va rod ali apré, pas grave. Ah oui. Et là, du coup, papa, DJ Claude, il fait quoi maintenant ? Il fait la cuisine. Ouais. L'ail, l'ail. In ti pé l'ail, in ti pé zinzanm, hein. L'ail, zinzanm. Voilà. De tout fason, nou koné, dan le krustasé, dan le poison, nou mèt toujour in ti pé zinzanm. Sé obligatoir. Mé sa, sé pou fé koi, sa ? Sa, sé le soté krevèt thaïlandais. Ok. É sé pou sa, talèr, nou la fé sot in ti pé le krevèt. Voilà, la nou rousi. Voilà. Alors, mets-toi. Tu étais où ? Oh là là. Voilà, on a raté les étapes, hein. Les légumes. Carottes, ananas, poivron rouge, vert, et ben, concombre, et c'est tout. Allez. É nou néna zanana dedan, hein. Alors, il a dit carottes. Carottes, courgettes. Courgettes. Poivron. Ananas, poivron. Ben, après, il y avait... Eh, li sa vien son Morisien, madame. Allez, attends, attends, on recommence, on recommence. Mé sa vien son Morisien. Eh, ou koné koi ? Li lé Morisien. Eh. Sé pa moin la fot, li lé Morisien. Ou koné koi ? Il y a ananas, ben, sé pa moin la fot, mon papa Morisien. Carottes. Nou fé, nou abis. Allez. Carottes. Carottes, ananas, gros piment, non, poivron. Poivron, ben, on dit gros piment des fois. Ben, courgettes. Courgettes et ben, et le truc rouge, c'est quoi ? Tomate. Tomate. C'est tomate, ça ? Non, ben, c'est... C'est pas tomate, ça ? Si ? Non, non. La partie monte, elle vient. C'est quoi, ça ? Connais-moi, elle est dans les sautés. Non. Na pa tomat. Je sais pas. É la, du kou, nou la rajout. Lé fri, parske i fo du karamèl dedan lé légim. Apré, la, ou mèt lé krevèt. Ou mèt lé krevèt é apré, la, i mèt koi, la ? Sa, sé du shou. Shou. Ou mèt tout sa dan lo shou, la, non ? Ah. Out papa, li èm bien lo shou osi, non ? Nou èm tout sak lé bon a manzé. Ah, bah oui. I fo dir, lo shou lé bon, hein. Tout sak lé bon an boush, nou èm sa. Lo shou lé bon, sé bien kui. Apré, ou koné, Bondié la di tout zafèr lé bon si la tèr, mé fo pa abizé. Fo alé avèk modérasion. Apré, la, lé bon, mé pa bon pou tout lo moun, hein. Oui, les goûts et les couleurs, on se discute pas. Tu connais cette expression, toi ? Quoi ? Ah merde, attends, pardon. La crevette. Le crevette est arrivé, voilà. Et le porc. Là, ben, on a compris. S'il y a besoin d'un traiteur, appelle-nous. Allez, redi in kou. S'il y a besoin d'un traiteur, on appelle MDZ Traiteur. Voilà. Quel numéro de téléphone ? Papa. Ah, oui, demann papa, oui. Oh, oh, mé li fé lé troi kar du boulo, hein. Oui, allez, papa va dir, c'est 06 93 62 10 68, MVZ Traiteur. Voilà. Ou lé situé ousa ? Nou, nou lé sur Saint-Jean, mé nou fé dé prestasion sur tout lil. Tout lil. Tout lil. É mèm Mafat, si zot i apèl anou, Mafat, lé Mafaté, nou oubli pa zot, nou vien, hein. Mé sété la késtion, hein, la késtion pièj, hein. Èske sa va Mafat, hein ? Nou vien, nou vien. Mé lé tro zénial. Mèm si fo mont Mafat, nou mont. Mé azot pa élikoptèr pou nou, hein. Ou mont Mafat ou désann Mafat ? Eh, nou di, nou mont, apré nou désann. Ah, mé sé zénial. Alors, qu'est-ce qu'on rajoute là ? Qu'est-ce qu'on rajoute ? Ben là, c'est mon corps. On va mettre de l'eau dedans. Mettre de l'eau ? Ouais, de l'eau. Ok. Là. Les champignons noirs et après le petit sucre. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ah oui, amoin, sé in kuizinié, ou koné. Ma pa pèr sali amoin, moin. Sinon sa, fo avoir dé baliz, périmèt de sékirité, hein. Ah oui, ben, apar sa, nou va di Jean-Claude fé sa pou nou. I ira pa. De tout fason, tout lo moun i ariv dovan, i ira pa. Voilà lé zafèr. Na bezoin goutèr. Attends, écoutez. Mais je filme pour toi. Li gingn pa gouté. Bon ti gou, bien relevé. Bien relevé, hein. Bien relevé. Bien relevé. Avèk in krevèt. Alor, zot i fé la ke la pou lo goutèr la ? Ah non. Ah, ben, banna i fé la ke. Kan zot i voi sa koman lé zoli, banna i fé la ke, sa. Ah, oui, oui. Mé moin, malérèzman, sé ke ma foi lo palé, an fèt, pou gouté, sé tro salé, tro sikré ou tro, mi sé pa koi. Mathéo, ben, ou pans pa ke sa, non. Kan ou gard out tèt, non, mé kan ou gard out tèt, ou di non, lé pa bon. Non, mé lé bon, sa. Di lé pa bon. Ou koné lo shèf Kevin, koman la touzour été. Ouais. Di la vérité. Sa pèrsone su koté la, sa di konmsa. Di la vérité. Lo shèf Kevin, koman la touzour été. Ah ouais. Manzé lo shèf Kevin. Touzour été bon. Sé pou sa mintnan nou apèl MVZ Traiteur mintnan. Sé pou sa nou lé la. Sé pou sa nou lé bien mèm. Bon, alé. Na bezoin d'in goutèr ou pa ? Lé bon. Lé bon ? Ou la gouté ? Ah, ou koné koi ? Ah, sé lo méyèr goutèr, hein. Ah. Ou koné égzaktoman sak lé ladan. Donk, du kou, ou koné si lé bon, lé pa bon. Épi sirtou, ou koné ke la déza fé kui pou ou, si lé bien kui ou pa zordi. Si lé pa bon, sé li. Ah, mé si, ou té la a koté, sé ou ki la di kèl ingrédian fo mèt dedan. Ma di, mé sé pa moin ki la fé, sé li. Ah, ah, mé si ou la pa di lé bon ingrédian la. Sé sa, ben, alor, di koman li vien gouté. Parske li manz pa la viann. Ma di, ma anvi ni gouté. Ah, malgré, ben, bah oui. Li vien gouté. Ben, ékri bien la. Bien la. Alé, bien la, alé, sa, mi vien gouté. Ah, moin osi, mi vien gouté. Ah, ma pran lo légim. Ben, gout alé, ben, néna krevèt, sa, sé pa la viann, sa. Ah, sa krevèt, sa. Oui. Alé. Shoizi pa in gro morso, solman. Lès in pé pou, lès in pé pou nou talèr. Bin sa, lès in pé pou tout demoun talèr, hein. Ah oui. Zoignon frit. Ou koné demoun i fé lo shoi pou gouté, ou ? Ou koné sa, ou alor ? Oté. Sa, sé... Ah, eh, Christelle, ou lé pa kouyonn. Ou koné lafèr. Gard sa. Gard son kuiyèr. Sa pou li gouté, sa. In ti gou de sik i pas bien, hein. Lo fé a la shinoiz. Salé, sikré. Sé vréman thaïlandais, moin la fé, hein. Mike, sa trété la, la. Sa pa bon pou La Rényon, hein. Bon, hein. Kevin, super. Mèrsi, fé plézir. Si pa bon, sé out fot, hein. MVZ Traiteur, toujour la. Mé non, sé pa son fot, sé out fot, parske sé ou la pa donn lé bon zingrédian. Si li. Bravo, hein. Si li ki la fé kui, MVZ Traiteur lé la. Si zot domin zot i vé soté kamaron. Ah, pèy. A la thaïlandaise, bin, nou lé la. Nou vien fé tout sa. É bien sir, zot, mi gout lé bon. Voilà. Bavé. Bavé. Donk, si té gout pa, té pa bon. Si té gout pa, té pa bon, hein. Bon, voilà. Entendu ? La, li la gouté, voilà, li la trouv lé zafèr lé bon. Bon, azot osi, zot la bézoin fé mariaz, batèm, kominion, ninport kèl résépsion, mèm zot divors, mi fé. Ah ouais. Mi vien fé pou zot. Donk, na pa de sousi, nou vien, nou fé azot in ti kamaron thaïlandais konmsa. Alor, apar le niméro de téléfone, i pé trouv sur Facebook, Instagram. Nou néna Facebook, MVZ Traiteur, nou néna Instagram, nou néna Snap. É bin, 06 93 62 10 68. Ok. In sèl niméro, MVZ Traiteur. Ok. Toujour la pou zot, a zot sèrvis. Inkièt pa, de tout fason, la, sa partaz. É oubli pa, hein, oubli pa, nou fé lokasion de voitir de mariaz. Nou fé lokasion de voitir de mariaz, nou néna la Camaro kabriolet é nou néna osi la Hummer. Sak i vé marié an amérikin, fé Hummer, fé in pé dantèl, bin nou néna Hummer osi, nou loué pou lé mariaz. É si le moun Mafat i vé marié, é si le moun Mafat i vé marié, nou nora in élikoptèr bientôt. MVZ Traiteur ankor ki ? Bientôt nou nora in élikoptèr. Oh, sé zanti, sé zanti, na dékor élikoptèr rienk pou demoun Mafat. Apré nou amenn azot. Voilà. Gro loto. Bin oui, gro loto. Ah oh, koi fé donk ? Bin, si ou kondui loto ? Oui, si gingn. Si ma pèrmi, oui. Oui, kan ou nora pèrmi, oui, mé pa tout de suit. Déza mi konm in pé pilot parske ma in jeu é ma in volan avèk pédal, é bin, néna in ta de trik dési. Papa la ashté amoin, mi koné pi konbien. Li la ashté amoin in bon trik kanmèm. É gramoun Noèl, fé pa in pé gramoun Noèl ? Ah. Excusez-moi. Di bonjour, Noël. Bonjour, bonjour, bah. Mami pa. Ah, kopié amoin la. Moin, mi sort Sint-Mari, ou koné bien. Oui, mé aou, kosa ou fé, ou ? Ah, moin ? Ah. Ah, i fé kari tang. Ah, moin, ah, moin. Ah, i fé kari tang tradisionèl, kréol. Kari tang. Mé la, si le moun i vé manz tang, koman i fé ? Si mi fé kari tang, sa mi fé ? Moin, moin, tro danzéré. Ah la la. Ah ouais, si mi fé kari tang, bin, mèrsi a tout le moun, i manzra pi. Eh, nou va rodé kan sra la sézon. Hein ? Nou va amenn isi, nou va dir ou fé kui. Mé bon, ok, ok. Eh ben, nou va retrouv talèr, alor. Bon. Aujourd'hui, on était avec, ben, logique de riz. Ouais. Rougay tomat. Ok. Sé koi sa ? Sa sé salad. Salad vèrt i ariv la. Dedan. La vinaigrette. C'est la vinaigrette de la salade. La vinaigrette. Le chou. Poulet. Poulet à la chinoise. Petit poulet à la chinoise. C'était poulet à la chinoise. Riz cantonais, mais sans viande. Riz cantonais avec jambon. Poulet. Non, c'est coq palmiste. Palmiste. Et crevettes à la chinoise. Crevettes thaïlandaises. Thaïlandais. Ma fine di aou, kan ou lé pa sir si sé shinoi ou pa la, ou di asiatik. Di big up, big up. Après, il y a poulet croustillant. Il y a les poulets croustillants qui ont été faits par Monsieur Benoît, de l'autre côté là-bas. Monsieur Benoît, an kashèt, koi ? Monsieur Benoît, i kashèt, i rod pi li. Fé in koukou alor. Fé in koukou. Na fé in koukou apré. Eh ben, c'est tout. C'est tout ? Oublie pas le riz nature. Oui, le petit riz blanc. Et le riz blanc. Voilà. Et voilà le monsieur Benoît qui arrive, hein, le grand monsieur Benoît, qui a fait le petit poulet croustillant. Voilà, qui a fait le poulet croustillant avec la sauce, sauce saté. Sauce saté. Voilà, toujours asiatique, mais pas sûr, ils sont en Chine ou je sais pas où ça. Ah, c'était une sauce saté créole. Voilà. Mais voilà, allez, elle est même pas asiatique, hein, elle est l'océan Indien, chinois et tout machin. Ça fait bien la même, ça. Eh ben voilà. Avec François, bien sûr, François me dit qu'il faut que tu fasses une marche arrière, ouais, tu fais une marche arrière, comme ça on voit tout le monde. Voilà. Oui. Voilà, on va profiter pour dire merci, bien entendu, à tout le monde, hein. Merci à toutes les personnes qui ont été là ce soir pour faire cette émission de cuisine-là, hein, que ce soit Saint-Joseph qui était avec nous ce soir, Saint-Joseph, que ce soit la rivière Saint-Louis qui était là avec nous ce soir, qui était Cambourg avec Gaby Laï-Kun, Céline aussi qui était là avec nous. Et tout ce monde-là, il représente bien sûr la Yabolie profonde. La bonbon péi, bann la, la, kréol nasional ba osi, hein. La pèsh shinoi osi, hein. Bon, nou retrouv une prochaine fois. Lé bon ? Ouais. É nou néna le restaurant Réchauffé avèk nou. Le restaurant Réchauffé. Le restaurant Réchauffé, la. Allez. Néna, voilà, les deux personnages, hein, le restaurant Réchauffé, le chef cuisinier Payet Traiteur, le patron du restaurant é MVZ Traiteur avèk zot, à votre service. Et les clients ici. Les mangeurs. Les clients, on est toujours là. Bon, ben, nou retrouv une prochaine fois dans une nouvelle émission Plaisir Créole ou notre culture, bien entendu, comme d'habitude. Où ça ? Où ça ? Sur, sur, sur. Attends, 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 il manque encore un mot. Sur comment ? Sur. Kanal Austral. Mon dossier est toujours là. Big up Kanal Austral. Alors, du coup, c'était li au début et moi à la fin. Et donc, nou lété les voix off du jour. Ouais. Et voilà. Donc, bah, mi éspèr zot la konpri in ti pé koman la pasé sèt kuizine la, in ti pé brouyon kan mèm, hein. Oui, mé in brouyon in pé organizé parske nou navé dé profésionèl ce soir an trin de fèr la kuizine, hein. Navé lé profésionèl, mé le tan ke zot i kuizine é le tan ke nou, nou konpran é ke nou vien, bah, lété konpliké. Ouais, le tan ke moin, sa parl in ti pé de sujets très importants dans l'émission Zigzag, ben, tout sa la fé ke ce soir, sèt émision de kuizine la, lété in ti pé extraordinaire. Sé sa, hein ? Hein ? Bon, allez. Nou retrouv, comme d'habitude. Comme chaque semaine, hein. Ouais, pourquoi i mont le doi à chaque fois, non ? Parce que j'aime bien mon doigt. Ah, ou èm bien konmsa, alor ? Oui, oui. Bon, nou retrouv à chaque fois sur Kanal Austral. Pas comme ça. Ah, comme ça. Ah, comme ça. D'accord, c'est bon. Allez, à bientôt. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.